Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха ханаалын саамай эрдэһит саҥа күнү биэриитин бүгүҥҥү таһаарыытын саҕалыыбын, ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Туруҥ туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаннын. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны бэртээхэй, таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабын. Халандаары арыйбыппыт бүгүн ыам ыйын 13 күнэ, сэттиэлэбит күнэ хааныы күн, оптуорунньук буолар. Уонна дьэ, бу сарсыарда уонна күнүс Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдах буолуоҕай салгыы билсэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 6 кыраадыс сылаас этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 10 кыраадыс сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар 3, күнүһүн 13, соҕуруу улуустарга 2, күнүһүн 8, Бүлүү сүнньүнэн сарсыардааҥы туругунан 0, күнүһүн 10, Өлүөнэ алын тардыытынан 5, күнүс 11, арҕаа улуустарга 1-7 кыраадыс сылаас. Халыман-Дигир улуустарыгар 5 кыраадыс тымныы, 14 кыраадыс сылаас, Дьааҥыга 6-12 кыраадыс сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 8 кыраадыс тымныы буоллаҕына, күнүс 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан 6 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 9 итиэннэ 10 кыраадыс сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Күнү көрөөччүлэрбит салгыы Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ыам ыйын 30 күнүттэн Россия олохтоохторо бааҥҥа счет арыйбакка эрэ судургутуллубут идентификациянан 100 тыһыынчаттан элбэҕэ суох суумманы бүрүбүөттүүр буолуохтара. Ыытыллар харчы муҥутуур суумматыгар хааччахтааһыны, түөкүннээһини итиэннэ терроризмы үбүлээһини бохсор сыаллаах киллэрдилэр. Даҕатан эттэххэ, күн бүгүн Россия сокуонун таһымыгар ыраас дохуокка итиэннэ дойду таһымыгар хапытаалы таһаарыыга күүстээх бэрэбиэркэлиир үлэ барар. Түөкүттэр социальнай ситимнэр сымыйа чааттарыгар дьону киллэрэн албынныыр түгэннэрэ үксээбит. Ол курдук үлэ биэрээччи аатыттан дьону үлэ кэпсэтиитин бөлөҕөр киллэрэн государственнай портал кодтарын, парольларын көрдөөн араас хабалаҕа киллэриэхтэрин сөп диэн ис дьыала Ис дьыала министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Итиэннэ нэһилиэнньэни сэрэхтээх буоларга ыҥырдылар. Өрүс эстэн муус ырааһырыар диэри Саха сиринээҕи Роспотребнадзор управлениета күн ахсын уу хаачыстыбатын бэрэбиэркэлиэҕэ. Санитарнай-гигиеническэй лаборатория специалистэрэ уу өҥүн, сытын уонна да атын көрдөрүүтүн сыныйан чинчийиэхтэрэ. Итиэннэ ылыллыбыт уу пробата паразитка уонна вируска эмиэ булгуччу бэрэбиэркэни ааһыаҕа. Кэккэ инфекцияттан бэйэни харыстыыр туһуттан Роспотребнадзор управлениета фильтр нөҥүө ыраастаммыт, оргутуллубут эбэтэр бытыылкалаах ууну иһэри сүбэлиир. Өрүс уута холобура ылан көрдөххүнэ цветная система показательна мыллаана хеттон бииртэн тахха хеттон биир градус курдук оттон норматив кene боллаана хүрбэ градустан тахыахтаах диэн онтон бу водочной станцияттан боллаана араастаммыт уу уонтан тахха градустаах уу бэриллэ турар бүгүҥҥү күҥҥэ иһэр ууну уопсанан кран уутун да буоллун фильтр да кэнниттэн буоллун биир оргутан баран иһиэххэ наада бу билэм. Саха сиригэр 184 ыал олорор дьиэтигэр гаас утаҕын киллэриигэ материальнай көмө оҥоһуллубут. 1205 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, итиэннэ 2208 кинилэр дьиэ кэргэттэрэ доруобуйаларын чөлүгэр түһэрдилэр, эмтэниини аастылар. 444 киһи социальнай өҥөлөрүнэн туһанна. Оттон дьарыктаах буолуу кииннэригэр уопсайа 766 киһи үлэ көрдөөбүтүттэн 287-тэ байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 479 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэнэ. Итини сэргэ тустаах хараҥа 14 хонуктаах санаторийга эмтэниини ааһар. Үлэлээх буолуу кииннэригэр 766 киһи кэллэ, олортон 287 бэтэрээн уонна 479 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ. Бу дьон ахсааныттан 161 киһи үөрэх ылыытыгар ыытылынна, профессиональнай үөрэхтээһини уонна 446 киһиэхэ үлэ миэстэтэ булуллан бэрилиннэ. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр дьаһаллар утумнаахтык салҕанан бара тураллар. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак иитинэн фольклор уонна музыка түмэлэ биир мөлүйүөнтэн тахса солкуобай ылла. Түмэл пуондата саҥа оборудованиенан, стеллажтан саҕалаан телемостка аналлаах конференц-сибээскэ тиийэ хааччылынна. Түмэл экспозициятын аныгы интерактивнай дуоскалар, хотугу норуоттар национальнай таҥастарын кэтэн турар манекеннар өссө кэрэхсэбиллээх оҥордулар. Санатан эттэххэ, тустаах барыл 2025 сылтан саҕаламмыта. Онуоха Саха сиригэр саҥа модельнай библиотекалар үлэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Итиэннэ оҕо искусствотын оскуолаларыгар хапытаалынай өрөмүөн ыытыллыахтаах. Сүрдээх элбэх оборудование ыллыбыт. Олох наһаа үөрэбит, наһаа долгуйабыт. Ол курдук бастакы оборудованиебытынан наһаа өр сылларга били баҕа санаабыт этэ интерактивнай панель. Бу панельбыт былаана биһиэнэ залтан залга хатаан көһөр буолар, качествотын наһаа үчүгдүк көрдөрөр. Аны биһи музейбит былаана кинематографическай музей буолан, киинэ бөҕөтүн оҥортуур. Бу экраннарга үрдээх үчүгэй качество биһи посетителлэрбит киинэлэри көрүөхтэрэ, биһи фондабыта харалла сытар материаллары көрүөхтэрэ. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сырынан буолуохтун саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Саха многоборьета үгүс көрүҥнэри түмэр, өбүгэттэн кэлбит төрүт спорт хайысхата буолар. Хас да сылтан бэттээх Манчаары оонньууларыттан саҕалаан Дыгын оонньууларыгар тиийэ эдэриттэн эмэнигэр диэри биһиги сахалар бу спорду өрө тутар үтүө үгэстээхпит. Спорт чулууларын кытта многоборье боппуруостарыгар төгүрүк остуол буолан ааспыт сиһилии биир идэлээхпит Баһылай Посельскай сырдатар. Прогресс тутуу тэрилтэтин генеральнай директора Алексей Семенович Пинигин президеннээх Саха многоборьетын дэгит күрэс федерацията төгүрүк остуол тула түмүстэ. Кэпсэтиилэри Боотурдар көлүөнэлэрэ барыйа көҕүлээччилэрэ, тэрийээччилэрэ Сахаада спорт президенэ Александр Ким-Кимэн уонна Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэргэ киинин дириэктэрэ Ил Түмэн спорка ис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Геннадий Васильев салайан ыыттылар. Болҕомтону ылар этиилэр бааллар. Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ Саха многоборьетын толорооччу дириэктэрэ Иван Прокопьевич Белолюбскай Кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнэргэ күрэхтэһиилэри ыытарга табыгастаах спорткомплекс баар буолуутун туруоруста. Республика чемпионатын үс объегынан көһө дьоммут ыыттыбыт. Манчаары отборочнай. Это эмиэ кэккэ ыарахаттары үөскэтэр була. Судьяларга даҕаны, спортсменнарга первую очередь буолар. Кинилэр бу улахан күрэххэ талылыы-талылыыны ыыта дьоннор Эбийиэктэн эбийиэккэ көһө дьыллар. Дыгын оонньууларын үс төгүллээх кыайыылааҕа атах оонньуутун мас тардыһыы ыараханы көтөҕүүгэ дэгиттэр күүстээх маастара Иннокентий Макаров оонньуулар суолталарыгар тохтоото. Бу Алексей Семенович Пинигин бу бэйэтин чааһынай тэрилтэтин Прогресс диэн тэрилтэни иилээн-хаалаан үлэлии-хамсыы сылдьарын биһиги бу биһиэхэ кэлэн көмөлөһөрө бу Ханаабытын өрө көтөҕөрө уонна оннуҥа оруохайын, манныҥа оруохайын диэн этии киллэрэрэ, ону биһигиттэн сүүрэн-көтөн, сүбэбитин холбоон, халалтаҕа тиэрдэн, хэпти улуустары кытта кэпсэтэн. Горнай улууһун маҕараһын физкультура учуутала Иван Иванович Горохов Дыгын оонньууларыгар үйэ чиэппэрэ судьуйалаабытыттан 15-игэр сүрүн судьуйанан үлэлиир. Тоһудьа хаамый туга көмүскэнэрэ диэн онтон быраабыла бол. Быраабыла үчүгэй хуруллубут буоллаҕына, кини онтон улахан ыспата да ол туга хайыыр. Любой күрэҕи ыытар кыахтаах. Дыгын оонньууларын 2024 сыллаах абсолютнай чемпиона, хас да төгүллээх призера Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур утумнаах дьарык ситиһиигэ тиэрдэрин эттэ. Билиҥҥи холобура эдэр уолаттар ити студенныы сылдьар кэмнэрин туһанан хаалыахтарын наада диэн. Тэми эдэр уолаттарга этэбин. Туһанан хаалан дьарыктанан тын сыалларын-соруктарын толороллоро эбитэ буолла. Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призерэ, өрөспүүбүлүкэ күүстээх кылыыһыта Яков Дмитриев быйыл саха многоборьетыгар Манчаары оонньууларыгар уонна Дыгын оонньууларыгар кыттыаҕа. Бэйэм атах оонньуур быһыытынан оттон син ити туохха чугаспын ба мастардыытыгар, тас көтөҕүүтүгэр, сүүрүүгэ чугаспын. Атах хапсаҕайга буоллаҕына кыратык син биир ырыгатабын. Атах оҕо дьон тустуук буоламмын син миэхэ чугас соҕус. Атах ити тутум эргиирим сүрдээх ыарахан көрүҥ буолар. Это миэхэ лично. Бэйэм дьартына сылдьабын үчүгэйдик көрөх. Өрөспүүбүлүкэ спордугар уһуннук үлэлии сылдьар тэрийэр-салайар үлэҕэ баай опыттаах көҥүл тустууга Хебесковый спордун маастара, федерация вице-президенэ Михаил Егорович Друзьянов кэккэ этиилэри киллэрдэ. Именно манна спортивная школа аһыахтаахпыт. Бу спортивная школа аһыллан оччоҕуна биһи үлэлиирбитигэр күүс-көмө буолуо этэ уонна улуустарга биһи тренердии тутуо этибит. Билигин үс тренер баар гына онтон иккитэр үлэлиир. Саха многоборьетын федерациятын президенэ, Прогресс тутуу тэрилтэтин генеральнай директора, Дыгын оонньууларын сүрүн үбүлээччитэ Алексей Семенович Пинигин федерация материальнай базатын бөҕөргөтүүгэ болҕомтотун туһаайда. Биһиэхэ ити 400 метрэ сүүрүү уонна үс төгүл үс ыстаныы. Ол иһин биһи Евгений Николаевичка таххан били сир көрдөөбүппүт. Бу дьиэ баабата биһи манна бу федерация бэйэбит кабинеппыт суох кабинеттаныахпытын баҕарабыт. Ону манна миэстэ суох диир. Биир да босхо кабинет суох диир ону. Үһүс этээспитэ тутуохха диэн этиилээхпин. Ону проекка хаччы көрүөхпүт этэ диэн хайабыта этэр. Ол кыллара буолла. Боотурда көлүөнэлэри барыйа көҕүлээччитэ Сахаада спорт ассоциация президенэ Александр Николаевич Ким-Кимэн саха төрүт оонньууларын көрүҥнэрэ сокуонунан тирэҕирдэхтэринэ сайдыы баар буолуон сөбүгэр тохтоото. Комитет по национальным неолимпийским видам спорта бу манна Манчаары оонньуутугар улахан делегация кэлиэхтээх, онно Госдума комитет по физкультуре и спорту манна делегация кэлиэхтээх. Онно биһи саамай сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн дать комитету по национальным неолимпийским видам спорта России право, чтобы они были прописаны в федеральном законе. Ол сокуоҥҥа суохтар кинилэр. Олимпийский комитет России бар, Паралимпийский комитет России бар, ото комитет по национальным неолимпийским видам ХОХ. Ол кинилэр сокуоҥҥа киирдэхтэринэ, у них возникает законное право на финансирование от федерального бюджета. Холор федеральный бюджекка ити национальный көрүҥнэр финансирование быһаарыллар түгэнигэр биһиги бюджетный боппуруоспутугар Минфин Россияны кытта кэпсэтэрбитигэр, бэйэбит Ил Түмэммитин кытта кэпсэтэрбитигэр Ил Дархаммыт бэйэтэ учуоттанан бу национальнай спорт көрүҥнэригэр федерацияларга финансирование боппуруоһун көрүөхтээхпит. Оччоҕо хамсааһын тахсыаҕа. Дьэ быйыл Таатта Манчаарытыгар сүүмэрдэммит 16 боотурдартан хайалара ким кыайыаҕай? Национальнай көрүҥнэрбитин сайыннарыаххайыҥ, өрүү өрө тута сылдьыаххайыҥ. Салгыы кылгас тохтобулга барабыт, көрсүөхпүт. Саха ханаалыгар саҥа күн биэрии эһигини өссө төгүл үөрүү көтүөр гыстаах көрсөр үтүө сарсыарданан сахабыт дьоно. Биһиги өрөспүүбүлүкэбит өрүстэригэр муус барыыта билигин саамай үгэннээн турар кэмэ. Онон дьэ бука бары бэлэмнээх олороммут бу сарсыардааҥҥы туругу истиэххэйиҥ. Биһиэхэ быһа сибээскэ тахсар Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын салайааччыта Петр Михайлович Аргунов. Петр Михайлович, үтүө сарсыарданан тылы эйиэхэ биэрэбин. Үтүө сарсыарданан аскалов. Так, тон кэпсиэм дии. Бастатан туран буллаҕына балаһыанньа хас чаас аайы, икки чаас аайы уларыйа турар өрүстэргэ. Бүгүн буллаҕына онно муус ыраас, аныгыскы күнүгэр буллаҕына көмүөл мууһа күүскэ устар. Иккиһинэн буллаҕына, иккиһинэн бу сиһилии кэпсиэххэ өрүстэринэ сүрүн өрүттэр Өлүөнэҕэ бу иллэрээ күн бэҕэһээ буллаҕына икки эфиринэн хайдан устан испитэ. Алын кирбиитэ Ленскэйгэ, биирэ алын кирбиитэ Өлүөхүмэ улууһугар. Өлүөхүмэ Өлүөхүмэ бэйэтэ Бүгүн буоллаҕына бу хаска да бүтэһик күнү-дьылы кэтээн көрөр служба уонна биһи оперативнай служба сылдьар сэбиттэр информациятынан холбосто. Онно Хоро диэн Хоринцы диэн Өлүөхүмэ улууһугар дэриэбинэ аннынан алын кирбии туста сытар. Онтон Ленскэй улууһугар оттон бүгүн балаһыанньа үчүгэй. Быйылгы уратыта диэн өрүстэрбит олох намыһах таһымҥа эстэннэр, намыһах таһымҥа устан иһэллэр. Ленскэй куоракка бу туругунан уу таһыма олох намыһах, 5 метр 69 сүүтэ турар. Үрдүк устар диэххэ муһан онтон Өлүөхүмэ улууһугар киирэр буоллаххына волна улахан билигин Маача Эллиэй диэҥҥэ волна иһэр онно муус ойутук устар онно баар дьоннор дэриэбинэ баар дьоннор көрүөхтэрин сөп. Өлүөхүмэ улууһугар киирэр буоллаххына бастакы ньүрүктэй тыллаах бэйэтэ Өлүөхүмэ куорат анныгар эмиэ уу таһыма олох намыһах. Түүн сарсыарда Өлүөхүмэ куоратыгар 5 метр 54 сантиметр этэ. Икки чаас устатыгар метр аҥаарын курдук эбэн турар. Муус эрэткэйдик устар. Но түүн устата улаана Өлүөхүмэ куоракка олорор олохтоохтор. Бу Ленскэй мууһа кэлиэҕэ хойутук устуһубат дьоно. Хороҕо буллаҕына Солянкаҕа Армияттан эбэ турар, үрдээн сэттэ сантиметр 8 метрэ биоһун таһым. Онно кутталлаах таһым олох үрдүк 14 метрэ 45 сантиметр. Хоринцы бээтигэр оттон бүгүн мантан күн уу таһыма бу Өлүөхүмэ баар таһым онно тиийиэҕэ. Онтон биир кыра буолара буолуо. Саныахтаахха модьоҕо Хаҥалас улууһугар киирэн эрэрдим. Бу күннэргэ буллаҕына Хаҥалас улууһугар хочотугар бу исиккэ билигин кытыл дьүрээҕэ уу таһыма эмиэ эбиллэ турар. Иһиккэ исик иһиккэ 12 метрэ бөтүт сантиметр уу таһыма орто сантиметр эттэ. Үөдэйгэ уу таһыма олох кыра, эмирдиир рейка андыгар сылдьар. Информация суох. Халкыы барар буоллаххытыттан бу Алдан. Бу бүгүн ахсын прогноз быһыытынан Хаҥалас уонна Дьокуускай куорат анныгар үчүгэйдик муус кэлиэхтээх. Атын өрүспүтүгэр көһүөххэйин, ол курдук Алдан биир эмиэ улахан өрүс Хайырын улахан өрүһэ. Бу күннэргэ эмиэ уу эстэн, уу таһыма олох кыра буолан, ортотуттан маайа киллэрэн, учур киллэрэн, ыстан баран Өлүөнэ тахсан эрэр дуо? Ол курдук Өлүөнэ тахсар сирэ Батамай диэн дэриэбинэ баар. Ол аннытыгар алын кирбиитэ кэлэн сытар. Вот бэҕэһээ буллаҕына Чэриктэй бу Дыгдал диэн эмиэ Наархара сирин сүрбаатык ааста, ол курдук муус онно эриэккэстик устар. Дыгдалга олох уу таһыма кыра, уу түһэ турар. Батамайга уу таһыматтан эбиллэр, 8 миэтэрэ эттэ сантиметр муус тохтоон харан турар диэн этэллэр. Ол курдук 4 чаас устата 30 сантиметр эттэ. Алдаҥҥа итинник курдук билигин Бүлүү өрүһүгэр. Бүлүүгэ буллаҕына Марха диэн улахан баай эмиэ өрүс баар. Ол уутун киллэрдэ. Марха бэйэтигэр эмиэ элбэх киһи олорор. Ол курдук Марха Марха буоллаҕына Маалыкай Чумпурук диэн нэһилиэктэргэ бэҕэһээттэн муус хойутук устан бүгүн Маалыкайга ортотук устар. Уу таһыма 6 метр 66, 100 сантиметр эттэ. Тоҕо түһэрэ буолуо. Бэйэтэ Бүлүү өрүскэ буоллаҕына бу күннэргэ эмиэ өрүспүт эстэн, намыһах таһымҥа эстэн, этэҥҥэ оттон барыта бу бүгүн барбыт Ньурбаны ааһан Ньурбаҕа бүгүн муус хойуутук устар. Ол курдук Ньурба куорат олохтоохторо истэр буолуохтаахтар бүгүн устарын көрөҕүт көмүөл мууһа. Ол курдук уута сэттэ 39, 59 сантиметр эттэ. Чаас маннык кутталлаах таһымы 12 аҥаар метр. Халкыы Үөһэ Бүлүүгэ сантиметра сантиметр, уу чаас устата 14 сантиметр түстэ. Эриэккэстик устарыттан бу үөһэ Ньурба мууһа бүгүн кэлэн хойутук. устан ааһара буолуо. Бүлүү куоракка уу таһыма 5 миэтэрэ 38, кутталлаах таһым 10 аҥаар миэтэрэ. Манна муус ортотук устар. Так, онно хоту, хотугу илин көтөр өрүттэрбит оттон кырдык уу таһыма эбиллэ турар. Алма эмиэ Магадан уобалаһыгар Балыкчаан Коркодон устаатар, Симчаан тоҕура устубат. Курдук бу күннэргэ буоллаҕына олох саамай интэриэһинэй буолуо. Ол иһин буоллаҕына тугунан туһанан Ленскэй бу социальнай ситимигэр сайтыгар бу информацияны билсиһиэххэ сөп. Аскалон маннык курдук бүтэһик информация. Петр Михайлович махтал. Дьэ бу курдук Саха ханаалын сарсыардааҥы биэриитигэр күн аайы биһиги эһиэхэ анааммыт Сахабыт сиригэр уу таһыма хайдах буола турарын, муус хайдах бара турарын сиһилии кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Күнү көрөөччүлэрбит салгыы тылы оҥоһуу өйгө биэрэбин. Дорооболоруҥ, мин оҥоһуу өй ыытааччыта Любовь буолабын. Бүгүҥҥү сонуммун болҕойуҥ, Росгвардия үлэһиттэрэ ирдэбилгэ сылдьар үс киһини туттулар. Ааспыт өрөбүллэргэ икки киһи байыаннай борокуратуура уорганнарыттан саһа сылдьыбыт, оттон биир киһи уорууга уобаланан ирдэбилгэ сылдьыбыт диэн Росгвардия эрэгийиэннээҕи управлениетын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Байыаннай борокуратуура көрдүүр биир киһитэ ыам ыйын ахсыс күнүгэр Дьокуускайга гриль-бар таас аанын алдьаппыт. Оттон иккис киһи ыам ыйын 11-ис күнүн киэһэтигэр итирик туруктаах сылдьан доҕорун кытта гостиница администраторыгар күргүйдээбиттэр. Оттон уорууга уорбаланар киһи ыам ыйын ахсыс күнүн түүнүгэр Поярков уулуссатыгар баар сынньанар сиргэ кэлбит дьону кытта охсуһа сатаабыт. Манан иһитиннэриим түмүтэнэр. Ситиһиилээх күнү! Күнү көрөөччүлэрбит, дьэ, бэрт соторутааҕыта бүтүн дойду үрдүнэн Кыайыы күнүн биир санааҕа киирэммит, биһиги сүрдээх үчүгэйдик, киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээбиппит. Онтон өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыгар араас бэлиэ тэрээһиннэр үрдүк таһымҥа ыытыллыбыттара. Тулагы Киллэм нэһилиэгэр өрөгөйдөөх кыайыыны уһансыбыттар сырдык ааттарын үйэтитэр өйдөбүнньүк пааматынньыгы үөрүүлээхтик арыйыы буолла. Төрөөбүт дойдутун дьоруойдарын үйэтитэр санааттан Наталья Борисовна Зотова тобуллаҕас толкуйунан Сыырдаах сэлиэнньэтин Аҕа дойдуну көмүскээбит уонна тыылга бэриниилээхтик үлэлээбит бэтэрээннэргэ аналлаах өйдөбүнньүк истиэндэни оҥорорго ыҥырыы ыытан, дьону түмэн, олохтоох дьаһалтаны кытта ыкса үлэлэһэн, үтүө түмүктэннэ. Истиэндэ турар сирин бетонунан кутуутун, каркааһын уонна күрүөтүн сыбааркалаан, улахан үлэтин олохтоох ыччат Айсен Неустроев доҕотторун көҕүлээн, буор босхо оҥорон биэрдэ. Мас уустара Иннокентий Игнатьев, Александр Иустинов таһырдьааҥҥы сыананы аҕыйах күн иһигэр уурбут-туппут курдук оҥорон, олохтоохтор да, оҕолор да үөрүүлэрэ үрдээтэ. Үөрүүлээх тэрээһини Дмитриева аатынан Алгыс култуура киинэ, Абутова аатынан киин үлэһиттэрэ тэрийэн ыыттылар. Алгыс сиэрин-туомун Михаил Николаевич Винокуров ыытта. Ыалдьыттары арыалаах алаадьынан күндүлээтилэр, кырылыыр кымыһынан айах туттулар. Сиэр быһыытынан арыйыы кыһыл лиэнтэтин быстылар. Уоттаах сэриигэ кыргыһан, Кыайыыны аҕалсыбыт биир дойдулаахтарын кэриэстэригэр кыһыл өҥүнэн курдуу баайыллыбыт гирлянданы уурдулар, биир мүнүүтэ саҥата суох сөҥөн турдулар. Хас кэлбит киһи олохторун толук биэрбит дьоруойдар ааттарын үйэтитиигэ дьоһун дьыалаҕа кыттыста, үрдүк үөрүүнү үллэһиннэ. Уопсай хаартыскаҕа түһүү кэнниттэн сэрии кэмигэр саллааттар сиэбит минньигэс хааһыларынан күндүлээтилэр, кэнсиэр ыытылынна. Дьэ бу курдук Тулагы киллэмнэргэ биһиги махталбытын тиэрдэбит. Өрүү маннык Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтаргыт ааттарын өрүү өрө тута сылдьыҥ. Ыам ыйын 13 күнүгэр, ол эбэтэр бүгүн күнүс 3 чаастан Саха Республикатын Национальнай библиотекатын историческай саалатыгар Российскай Федерация үтүөлээх Саха АССР народнай артыыһа, норуокка биллибитинэн кыайыы ырыаһыта Александр Парфеньевич Самсонов төрөөбүтэ 90 сылыгар анаммыт дьүрүлгэн арыаллаах тэрээһин буолаары турар. Бу күн кыттыыны ылыахтара Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыстара Александр Емельянов, Григорий Петров, Петр Бучугасов, Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү национальнай театра, уонна оркестра, опера уонна балет театрын артыыстара, своднай хор, бэтэрээннэр уонна култуура эйгэтигэр уһуйуллар устудьуоннар. Кэлэн көрүҥ, сэргээҥ диэн тэрийээччилэр бары саха дьонугар ыҥырыыларын ыыталлар. Киириитэ босхо. Уонна биһиги саҥа күн биэриибит эһиэхэ анаан сүрдээх үчүгэй сонуннаах ыраас дойду барбыт баҕа санаата. Саҥа күн биэрии бука бары көрөөччүлэригэр челлендж биллэрэр. Өскөтүн эн дьиэҥ таһыгар бөх ыһылла сытар буоллаҕына, мөһөөччүккэ эбэтэр пакекка хомуй диэн уонна селфи быһыытынан хаарыскаҕа түһэрэн ыыт диэн биһиги редакциябыт эһигини ыҥырар. Үтүө холобур дьону түмэр, үтүө холобур инникигэ сирдиир. Тулалыыр эйгэ туруга биһиги илиибитигэр баарын умнумуохха. Хаартыскалары бу көстөр QR-кодка уонна куйаар ситимҥэ баар нүмербитигэр ыытыаххытын сөп. Дьэ кырдьык, тулалыыр эйгэбитин харыстыаххайыҥ, айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан айылҕабытыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһыаххайыҥ уонна ыраас айылҕалаах буоллахпытына барыта этэҥҥэ чөл чэгиэн буолуоҕа. Сонуну салгыыбын үтүө сарсыарданан. Саха Республикатын экологияҕа министиэристибэтэ Дьааҥы улууһугар ойуур баһаарыттан уустук балаһыанньа үөскээбитинэн булт сезонун тохтотор туһунан быһаарыныыны ылынна. Ааспыт өрөбүллэр устата хомойуох иһин Дьааҥы улууһугар балаһыанньа уларыйбата. Булт саҕаланнаҕына саҥа уот күөдьүйүүтэ өссө элбиэн сөп. Билиҥҥи туругунан улууска 22 баһаар баарыттан сэттэтэ ойуурга умайар, 15-э сыһыыны-хонууну сиир. Бу төрүөтүнэн өртөөһүн буолар. Миэстэтигэр икки сүүсчэ киһи уоту утары охсуһар. Саха сирин быыһыыр сулууспата булчуттары арыыга бултуу тахсыбаттарыгар ыҥырар. Билигин муус барар кэмигэр уу эмискэ тахсар куттала баар. Онон аҕыйах бириэмэ иһигэр арыылар ууга барыахтарын сөп. Онон булчуттарга хонор өрүүр сири биэрэк кытыытыгар оҥосторго сүбэлииллэр. Маны тэҥэ баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын умнубаккытыгар ыҥыраллар. Россияҕа сүүрбэччэ мэндиэмэннээх дьиэлэргэ баһаары умулларыыга дроннары тургутан көрүөхтэрэ. Анал промышленнай көтөр аппарааттары ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ чуолаан элбэх этээстээх дьиэлэргэ туһанар былааннаах. Бу туһунан Фроботикс инжиниринговай киин генеральнай дириэктэрэ Олег Федоров иһитиннэрдэ. Аппарааттар сүрүн соруктара сүүрбэччэ этээстээх дьиэлэргэ толору уулаах шлангалаах тахсан уоту умулларыы, Онуоха дроннар 14-30 киилэҕэ тиийэ ыараханы уйар кыамталаахтарын бэлиэтээтилэр. Билиҥҥитэ уонтан үрдүк мэндиэмэннээх таас дьиэлэргэ уулаах шланганы кирилиэһинэн эрэ таһаарар эбит буоллахха, бу саҥа киллэрии баһаары суһаллык умулларыыга төһүү буолуо. Дьокуускай куорат уокуругар Алексей Ний хаһаайыстыбата өлгөм үүнүүлээҕинэн биллэр. Күөх сайыҥҥа 700 тонна оҕуруот аһын ыһаллар. Оҕурсуттан саҕалаан арбузка, хортуоппуйга тиийэ 42 гектарга олордоллор. Билигин араскыларын көрөн-истэн түбүгүрэллэр. Республика атын оҕуруотчуттарыгар уонна бурдугу үүннэрэр хаһаайыстыбаларга эмиэ күн былдьаһык. Саха сирин үрдүнэн быйыл 51 тыһыынча гектарга ыһыы ыһыллыаҕа. Ыам ыйын үһүс күнүттэн илин эҥэр, киин улуустарга билиҥҥитэ 2000 кэриҥэ гаалаах бааһыналарга сииги саптардылар. Ону тэҥэ ыһыы сиэмэтинэн хааччылыыга уонна уоҕурдууну таһарга болҕомто туһаайыллар. Тастан киирии семенной материалбыт биһиэхэ объема туораахтаах культураҕа 955 тонна буолар. Ол эбэтэр 85 бырыһыана билигин миэстэтигэр тиийдэ. Ону таһынан биһи уоҕурдуу ылыахтаахпыт. Республика үрдүнэн ол объеммут эмиэ 705 тонна быйыл былааннар. Биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн подпрограмма кормопроизводство диэн ыытыллар. Ол чэрчитинэн семенной материал ыһыллыыта ол онон ыытылынна. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр кэнники сылларга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Тааттатааҕы филиалын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, кэтэх дьиэлэри киин ититэр ситимҥэ холбуур үлэ ситимнээхтик тэриллэр. Икки сүүстэн тахса дьиэттэн бүгүҥҥү күҥҥэ 63 бырыһыана киин хочуолга холбонон олорор. Былырыын олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолго кыттан, түөлбэлэринэн субуотунньуктары тэрийэн, олохтоох уолаттары үлэлэтэн, 2 километр усталаах теплотрассаны тардан, 25 ыал киин ситимҥэ холбоммут. Быйылгы дьылга эбии 28 ыал киирэрэ былааннанар. Бу күннэргэ тендербит таҕыста, материалбыт кэлиэхтээх. Материалбыт кэллэҕинэ эмиэ бу былырыын дьэ уопутурбут уолаттарбыт, олохтоох уолаттар эмиэ километр 700 тарданнар үрбэҕи сыалы холбуохтаахпыт. Оччоҕуна нэһилиэкпит үрдүнэ 75-76 бырыһыан холбонуохтаахпыт. Биһиэхэ хаалар Бэрэ учаастага уонна Таатта үрдэ учаастак хаалар. Онно эмиэ сылын аайы кыралаан эбэ туруохпут. Онуттан губ хаалары кытта тэҥҥэ үлэлэһэ дьабыт ыкса. Онон үлэ бөҕө бара турар. Этэҥҥэ буллаҕына 100 бырыһыаҥҥа тиэрдэ сатаабыт кии диэн баҕа санаалаахпыт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Власов Иосиф Тимофеевич, Якут золото холбоһо күлэһитэ, бригадир, социалистическай үлэ дьоруойа, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаата. 1916 сыллаахха кулун тутар 30 күнүгэр Колбышева диэн билиҥҥитэ Омскай областка киирэр дэриэбинэҕэ төрөөбүтэ. 1930 сыллаахтан бэйэтин төрөөбүт дойдутугар колхозка үлэҕэ киирбитэ. 1933 сыллаахха Саха сиригэр көспүтэ, бастаан Чульмаҥҥа суол тутуутугар сылдьыбыта. Онтон 1935 сыллаахха Ленинскэй бириискэҕэ хачыгаардаабыта, Драгаҕа машинистаабыта. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыргыспыта, СМЕРШ 197 стрелковай дивизияҕа сулууспалаабыта. Сэрии кэнниттэн 1947 сыллаахха Саха сиригэр төннөн, Ленинскэй бириискэҕэ салгыы биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Кини биригээдэтэ 1956-60 сылларга алтыс пятилетка сорудахтарын чаҕылхайдык толорбута. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1961 сыл бэс ыйын тохсус күнүнээҕи ыйааҕынан Социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна Сиэрипэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, өссө төгүл Улуу Кыайыы аҕыс сыллаах үбүлүөйүнэн бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Оннотон бастатан туран бэйэбит сүгүрүйэр, махтанар тылларбытын, сылаас санаабытын биһиги таптыыр, ытыктыыр бэтэрээннэрбитигэр аныаххайыҥ. Дьэ, саха норуота былыр-былыргыттан баай историятынан, култууратынан уонна уус-уран тылынан-өһүнэн аатырыан аатырар уонна көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр үтүө үгэстэрдээх. Ону тарҕатар, үөрэтэр бөлөхтөртөн биирдэстэрэ Арчы дьиэтин иһинэн тэриллибит Өбүгэ ситимэ фольклорнай түмсүү буолар. Сиһилии Айына Егорова сюжетыттан көрүөххэ. Хайа баҕарар омук сайдар тирэҕэ тылынан уус-уран айымньыта. Билигин төрүт култуура үүнэр-сайдар, саха норуотун фольклора тыла-өһө сөргүтүллэр, саҥа тыыннанар кэмэ. Саха норуота былыр-былыргаттан баай ис хоһоонноох тылынан уус-уран айымньылаах. Ону тарҕатар, үөрэтэр бөлөхтөртөн биирдэстэрэ Арчы дьиэтин иһинэн тэриллибит Өбүгэ ситимэ фольклорнай түмсүү буолар. Салайааччы Наталья Петровна Сивцева. Түмсүү 2022 сыллаахтан үлэлиир. Бу кэрчик кэм иһигэр кинилэр ситиһиилэрэ үгүс. Билигин бөлөххө 20 далбар хотун уонна биир эр бэрдэ үүнэ-сайда, уһуйулла сылдьаллар. Быйыл түмсүү салайааччыта Наталья Петровна Сивцева үбүлүөйдээх айар дьарык киэһэтин тэрийээри үлэ сүпсүлгэнигэр сылдьаллар. 2017 сылтан маннык баҕалаах дьону баҕалаах киһи наһаа элбэх эбит сөп. Ыллыын, сахалыы бу кылыһахтаах ырыаны ыллыан туойуон, хомуска оонньуон, оһуохай этэргэ холонон көрүөн баҕалаахтар элбэхтэр эбит. Онтон чэ биирдии иккилии буолан хаҕалаан бараммыт, биирдиилээн киһини дьарыктыы сылдьан бараммын, бу 2022 сылтан Арчы дьиэтин иһинэн Өбүгэ ситимэ диэн ансаамбыл тэрийбитим. Саха саха төрүт культуратын, сиэрин-туомун, оннуттан ырыатын-тойугун тарҕатар дьоннор буолабыт. Кырырдахпыттан ыллыыбын туойабын. Бу маннык билигин ыллыы туойа сылдьарга махтанабын. Төрөппүттэрбэр, ийэлээх аҕабар, кинилэр мин кырырдахпына отон аҕам тойуксут уонна оһуохайдьыт этэ. Ийэм буоллаана норуот ырыаларын, чидэгирин ырыалары ыллааһыҥҥа сыана бэтэрээнэ этилэр. Миигин ол аҕыс ыйдаах оҕону хааллара-хааллара. Эдьиийдэрбэр, убайдарбар хаалара хаалара гастроллуу баран хаалаллар эбит. Чол кинилэртэн тоҕус оҕоттон саамай күндү көмүс куоластарын бэриһиннэрбит киһи буоларым быһыытынан билигин оттон ол кинилэр ааттарын ааттатаммын диэн курдук маннык ыллыы туойа сылдьабын. Норуот ырыатын, ырыаларын, дэгэрэҥ ырыалары ыллыыбын уонна дьоҥҥо үөрэтэбин, уһуйааччыбын. Ансаамбылга араас идэлээх, хаһан да ыллаабатах, сыанаҕа кыттыбатах дьоннор эмиэ бааллар. Нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ үлэ кэннэ хайаан да көрсөн эрчиллэллэр, сөпкө тыынарга үөрэнэллэр. Ону таһынан саха төрүт үнсүрүмүөннэрин тыаһатан дьиэрэтэллэр. Бу иккис сылын аралыаҕыттан дьарыктанабын. Ну, ыллыырбын, туойарбын оҕо ааспыттан сөбүлүүбүн. Гынан баран бу кэнники били эппиккэ хойутуу ыллыахпын олус баҕараммын, фольклор аһыллыбытыгар Наталья Петровна ыҥырбытыгар сразу сөбүлэһэн кэлэммин, ис сүрэхпититтэн һаа чүрдүк дьарыктана сылдьабын. Бу бөлөххө киирэммин уратыта диэн хомуска мин хаһан да оонньооботоҕум. Тардан боростуойдук боростуой ньымалары тардар этим. Билигин буолаана арааһынай саҥаны иҥэни кыратык таһаарар курдук буолан иһэбит. Оны оонньуур ньымабыт элбээтэ. Арааһынай сахалыы ырыалар матыыптарын барытын таһааран тэҥҥэ оонньуубут. Бу сүүрбэччэ киһи тэбис тэҥҥэ оонньуур диэн олус ситиһии. Наталья Петровна бэйэтэ айар олоҕун оҕону төрүт уус-уран тылынан айымньыга уһуйартан саҕалаабыта. Билигин баҕалаах дьону ыллыырга, оһуохай толорорго, үнсүрүмүөннэргэ доҕуһуоллуурга үөрэтэр. Киһи быһыытынан бэрт элэккэй, сымнаҕас майгылаах буолан, кини үөрэтэрэ олус ылынымтыа, сэргэх диэн иитиллээччилэрэ бэлиэтииллэр. Мин салайааччыбыт Наталья Петровна сүрдээх элэккэй, ыраас дууһалаах, амарах ханаалаах, дьоҥҥо маннык истиҥ сыһыаннаах, хаһан даҕаны кыыһыран тымтаһыйдарын көрбөппүт. Үчүгэй маннык киһиэхэттэн киһилии сыһыанныла дии, сүбэлээн-амалаан биэрэр. Ыам ыйын 18 күнүгэр тапталтан тайынан ыллыыбын, туойабын диэн Наталья Петровна Сивцева дьиҥ сахалыы ырыа-тойук түһүлгэтин тэрийиэҕэ. Дьоро киэһэҕэ кини иитиллээччилэрэ, үөлээннэхтэрэ кыттыыны ылыахтара. Айна Егорова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Быйыл Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак чэрчитинэн дьиэ кэргэн сыаннастара уонна култуура инфраструктурата диэн хайысханан барыта 175 мөлүйүөҥҥэ култуура дьиэлэригэр, музейдарга, библиотекаларга, оҕо ускуустубатын оскуолаларыгар капитальнай ремонт үлэтэ оборудованиеннан хааччыйыы оҥоһуллар. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр саҥа оборудование аныгы тэтимҥэ эппиэттиир экран итиэннэ манекеннар кэллилэр. Саха Республикатын култууратын уонна духуобунай сайдыы миниистирэ Афанасий Ноев музей үлэһиттэрин кытары көрүстэ, үлэни-хамнаһы инники соруктары билистэ. Бэлиэтээн этэр буоллахха, музей төрүттээччитэ, история билимин кандидата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Алексей Кулаковскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Россия композитордарын союһун чилиэнэ Аиза Петровна Решетникова быйыл төрөөбүтэ 80 сыла. Ытык киһи аатыгар сүгүрүйэн, сыл устата музей бэлиэ тэрээһиннэри ыытыаҕа. Ha бу Аиза Петровна туоҕар анаан кини ыыппыт үлэтин үйэтитээри бу хаҥа туох оҥордубут Витрина. Витрина оҥордубут. Бу Аиза Петровна коллекцията. Кини бэйэтин коллекцията. Аха, кини коллекцията бу Николай Савельевич Берестов коллекцията. Да, ну Николай Берестов бэйэтин бириэмэтигэр элбэх бу коллекцияны музейга биэрбитэ улахан бу витрина буолан турар. Оттон Аиза Петровнабыт үлэлээбит үлэтин үйэтитэн манна оҥорбуккут эмиэ олох хайҕаллаах дьыала. Онон биһиги музыкабыт уонна фольклорбут музейа үлэни ыытар диэн этиэххэ наада. Онуттан сүрдээх киэҥ далааһыннаах үлэни ыытаҕыт диэн этиэххэ наада. Бу биһиги быйыл холобур музейдарбытын ити көрдүбүт, иһиттибит. Уоннаттан биһиги культурабыт дьиэлэрэ уонна оҕо ускуустубатын оскуолаларын капитальнай ремоннара, музейдарбыт капитальнай ремоннара буолар. Ону холобур холобурдаан этэр буоллахха, Хаҥалас улууһун Покровскайга Саргы түһүлгэтэ культура дьиэтэ капитальнай ремонт буолуохтаах уонна Абый улууһугар оҕо ускуустубатын оскуолатын капитальнай ремона буолар уонна биһиги сүрдээҕин киэн туттабыт. Бу быйыл биһиги өр кэпсэтии кэнниттэн Чөркөөхтөөҕү Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан музей капитальнай ремонун хаҕалаатыбыт, ону оҥоробут. Уонна бу музыкабыт уонна фольклорбут музейа бу оборудованиеланнар үөрэллэр-көтөллөр. Онон биһиги үлэбитин-хамнаспытын өссө күүһүрдэммит кэлэр сылларга бу музейдарбытын, библиотекаларбытын, оҕо искусствотын оскуолаларын уонна культурабыт дьиэлэрин материально-техническэй өттүнэн хааччыйыы үлэтин күүһүрдүөхпүт уонна ыытыахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Кэрэ эйгэтигэр култуураҕа улахан болҕомто ыллара сүрдээх улахан кэрэхсэбили ылар, онон өссө да инникитин маннык буоллун диэн киһи баҕара хаалар. Кэрэ эйгэтин тиэмэтиттэн биһиги тэйбэппит, биһиги устар бөлөхпүт ыраах сытар Анаабыр улууһугар тиийэн оҕо ускуустубатын кылааһыгар ыалдьыттаата. Оҕолор үөрэх дьылын түмүктүүр ыйга Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар аналлаах быыстапкаҕа бэлэмнэнэ сылдьаллар эбит. Таскалаахтааҕы оҕо искусствотын оскуолатын ойуулуур-дьүһүннүүр кылааһыгар барыта 11 оҕо икки кылааска хайдан үөрэнэр эбит. Билигин биһиги бу улахан кылаас оҕолоро Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйдээх бэлиэ сылыгар аналлаах быыстапка тэрийиэхтэрэ. Тыылга үлэ туһунан кэпсиир хартыыналары бу билигин суруйа олороллорун көрөбүт. Сааскылаахтааҕы оҕону кэрэҕэ уһуйар оскуола ойуулуур-дьүһүннүүр кылааһын оҕолорун уруогар киирдибит. Оҕолор үөрэх дьылын түмүктүүр ыйыгар Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүн көрсөр быыстапкаҕа бэлэмнэнэллэр. Виолетта Васильева оҕону кэрэҕэ уһуйар оскуола иккис кылааһын үөрэнээччитэ. Виолетта эбии дьарыга элбэх, ол эрээри уруһуйдуурбун ордоробун диэн бэлиэтээн этэр. Киһилэрэ всегда уруйдуурбар сөбүлүүбүн. Портретта? Да. Дьоҥҥун иһин уруйдугун? Ата любой киһини уруйдааччыкпын мин. Бэйэм мысли кэллэхпинэ кэллэҕинэ. Выставкаҕа иһин, конкурстарга иһин участвуйдуубун. Ону уруйдуурга сөбүлүүбүн. Уһуйааччы Зоя Матвеевна Спиридонова оскуола хара арыллыаҕыттан үлэлиир. Кыра уонна улахан кылаастарынан уопсайа 11 оҕону үөрэтэр. Манна выставка тэрийбиппит «Сема глазами детей» диэн кыһыҥҥы уруһуйдара сибаллар. Кыһыҥҥы тематика. Туохха «Белый олененок» диэн республика улахан туох буолбута. Ол онно ситиһиилээхтик кыттыбыт. Лауреат им буолбуттар, истиспиттэр. Главное баҕа наада. Баҕа наада, баҕарар буоллаххына талаана да хохо хайдан биир уруһуйдуон сөп. Фортепиано кылааһа икки нэһилиэги тэҥинэн хабан үлэлиир. Сааскылааҕы таһынан Үрүҥ Хайаҕа эбии кылаас арыллан оҕолор бу сатабылга үөрэнэллэр. Абыйтан төрүттээх Евдокия Дохунаева бастакы сылын үлэлиир. Хоровой уонна фортепиано кылаастарын салайар. Музыкальнай слухтаах буолуон наада. Илиитэ эҥин гибкайга үөрэтэ сатыыбыт. Ырыаҕа буоллаҕына ырыаны истэн ырыаны таптыахтаах дии. Но онно биһи үөрэтэбит буоллаа дии оҕолор кыра бастакы класстарыттан. Вот кэрэни кэрэҕэ угуйабыт, ырыаны таптаатынар. Ну ырыаны эрэ буолбакка вообще искусствоны дии оннукка үөрэтэ сатыыбыт. Оскуолаҕа ойуулуур-дьүһүннүүр музыкальнай салаалары таһынан прикладной айар үлэ, онно эбии кэлин театральнай кылаас арыллан оҕолор астына дьарыктаналлар. Туундарага кыһынын кыраҥалыы кэмнэрдэ Ол оннугар ыйдаҥа толбоннура ырдыктаах. Улуус аайы оҕо искусствотын оскуолата баар эбит буоллаҕына, Анаабыр улууһугар оҕону кэрэҕэ уһуйар оскуола 2023 сыллаахха эрэ саҥа арыллан үлэлиир. Оскуолаҕа сэттэ хайысханан 80-тан тахса оҕо үөрэнэр. Икки эрэ нэһилиэктээх аҕыйах ахсааннаах улууска талааннаах киһи элбэҕэ тута харахха быраҕыллар диэн Снежана Винокурова санаатын үллэстэр. Уопсайынан эттэххинэ, бу оҕону кэрэҕэ угуйар оскуола кини эбии үөрэхтээһин чэрчитинэн буолар. Ол гынан баран, туох именно ДШИ диэн профессиональнай туох алын сүһүөҕэ буолар буллаҕа дии. Ол иһин манна талааннаах оҕону таһаарарга, көрөргө уонна кинилэр инникитин буоллаҕына профессионально оннук дьарыктаналларын курдук. Бэйэм кэтээн көрөрбүнэн Анаабырга холобура ылан көрдөххүнэ элбэх баайа талааннаах оҕолор бааллар, талааннаах дьоннор бааллар. Историяны сэгэтэн көрдөххө, Анаабырга эрдэ музыкальнай оскуола арыллан үлэлии сылдьыбыт. Ол эрээри уһаабатах. Онтон бу кэлин үгүс үлэ ыытыллан билигин оҕолор хас эмэ хайысханан сатабылларын сайыннараллар. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов Саҥа күн, Анаабыр, Дьокуускай. Оҕо сайдыыта кини билиитигэр-көрүүтүгэр үөрэҕигэр сытар. Оттон өскөтүн кини омук сиригэр үөрэннэҕинэ, кини үөрэҕин таһыма өссө үрдээн биэрэр. Биһиги омук сиригэр үөрэнии уонна дьэ бу омук сирин кытта бодоруһуу туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Сина Travel тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ Екатерина Александровна Кириллина. Үтүө Үтүө Екатерина Александровна, дьэ, бастатан туран бу тэрилтэҕит туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги тур оператор буолар буллаххыт Аатын сүктүбүт. Үөрүүлээх сонуннаахпыт. Ону холобура ити туох уратылааҕый? Туох уратылааҕый? Үгүс киһи ыйытааччы, һэ? Тур оператор. Агентство уонна оператор. Аха. Дьон буккуйуоҕун сөп, ол иһин кыратык кэпсээн ылым. Тур оператор тур продукт диэн бар. Хэп, то есть онно авиабилет киирэ сылдьар, олорорун киирэ сылдьар, көрсүө, атаары, страховка элбэх маннык өҥөлөрү биир комплекснай өҥө улахан пакет оҥорон таһаарар тэрилтэ. Турагентство ол бэлэм пакеттары холобур дьоҥҥо тарҕатар уонна чаатылыыр, оформляйдыыр товарыгар көмөлөһөр. Реализация диэн буолар. Продвижение и реализация. Онон ол турагентство сүрүн үлэтэ буолар. Онтон туроператор уже били быһаттыы ол поставщиктарга тахсабыт биһиги. Ол университеттар буоллун, анараа Кытайга баар турфирмалар буоллун, олору кытта быһаттыы үлэлэһэбит. Уонна били готовый турпродукт оҥорон таһаарабыт. Дойду сокуонунан эбэһээт лицензирование ааһыаххын наада, уонна финансовая гарантия ылыаххын наада. Онно ол статуска тахсаары биһиги туох баар препоннары барытын кыайан хабан туран чатын киэҥ туттабын дии саныыбын. Хаха иһигэр билиҥҥи туругунан соҕотох выездной туризм статустаах туроператор буолабыт. Оччоҕуна саамай улахан эпикэ тылы туохтаах хайысхалардаах буоллаххытчы, ити бизнес да буоллун, үөрэҕирии да буоллун, үлэдээһин да буоллун, барытын холбуу тутаҕыт. Дьити биһиги бүгүн үксүгэр үөрэх өттүгэр тохтуохха диэн этиилээхпин. Дьэ бу Оҕолор үөрэнэллэригэр ханнык программалар бааллар? Программа үгүс. Бастатан туран этиэм этэ уопсайынан Кытай потенциала олус киэҥ. Ити туризм эрэ буолбакка тиэн эппитин курдук оҕо үөрэҕириитэ, ити кылгас кэмнээх тыл курстара Кытай тылын үөрэтэллэр икки нэдиэлэттэн түөрт нэдиэлэҕэ диэри уһуннаах ол оскуола оҕолоругар холобурда эбэтэр студеннарга. Студеннар холобур оскуола бүтэрээччи оҕолор үөрэх бүтэрэн бары үрдүк үөрэххэ киирэх тустаахтар холобурда ол онно эмиэ көмөлөһөбүт. Уопсанан ити Сино Travel диэн Сино Китай Travel диэн путешествие буоллаҕа дии. Икки араас эйгэҕэ үлэлии сылдьыбыт тэрилтэ опытын холбоон үөскээбит тэрилтэ буолар. Биир өттүттэн Синосфера ити тэрилтэ буоллаҕына аан дойду тас, тас дойдуга үөрэҕириигэ көмөлөһөр агентство. Уонна биир өттүттэн Красный чемодан турагентство эмиэ холобур сынньалаҥ өттүтэ авиабилет, виза, страховка оҥороһун өттүгэр эмиэ опыттаахпыт. Ол икки тэрилтэ опытын холбоон ити Сина Travel оҥордубут. Уонна сүрүн продукпут билиҥҥи туругунан туох буолар? Оскуола оҕолоругар курстар. Онно холобур оҕо тиийэр, университетка улахан студент курдук кампуска уопсай дьиэҕэ олорор, оҕолору кытта алтыһар, оннуттан үрдүк таһымнаах били үөрэх бар буоллаҕа дии. Хас ый буоларый ол? Икки нэдиэлэттэн түөрт нэдиэлэҕэ диэри уһуннах. Кылгас кэмнээх курстар диэххэ сөп. Онно тугу-тугу үөрэтэллэрий? Кытай тылын. Кытай тылын Кытайга үөрэтиэхтээҕэр туох ордук баар буолуой диэбит курдук. Да мин бэйэм бэйэбинэн билэбин, бэйэм үөрэҕим эмиэ Кытай тылыттан филолога буолабын сөп. Ол иһиттэн били манна үөрэппитин уонна анараа Кытайга били эйгэҕэ киирэн, культурный код билэн, хайаан дьонун кытта алтыһан үөрэппитин олох чыкатын история. Онтон дьон маннык өйдүүр буолуохтаах. Бу кытай тылын үөрэтэргэ, инник курдук ыраах дойдуга барарга туора маннык кастинг, куонкурус ыйынааһы наада буолуо диэн. Ото бастатан туран ол кылгас кэмнээх курстарга киириэххэ сөп. Хэп, биллэн турар үрдүк үөрэххэ киирэргэ иһин бир экзамен туттараҕын. Онтуйан маннык тэбиллэр таһымнаах буолуохтаах, араас били маннык ирдэбиллэрдээх. Онно бэлэмнэнэ таарыйа, холобур, оҕон эн били профориентациятын үчүгэйдик ааһаан, аан дойдуга ханнары атын куораттарга үөрэниэм диир буоллаҕына, холобур, уже били ортоку түһүмэх оскуола эбэтэр улахан кылаас үөрэнээччилэригэр мин санаабар хаамай сөп түбэһэр инник курстар. Хас саастарыттан хас кылаастар киириэхтэрин сөбүй? Оттон мин санаабар 12 саастан уже сылдьыаҕын сөп. Уопсайынан туһата диэн тугуй диир буоллахха да, оҕо бэйэтин бэйэтэ тэринэрин көрүнэрин үөрэнэр. Онно бэйэтэ олорор буоллаа дии уопсай дьиэҕэ. Араас били дьоннору кытта, атын культуралары кытта алтыһарга үөрэнэр. Онуттан да эппитим курдук эйгэҕэ киирэн били иһиттэн тылы үөрэтиитэ олох атын базалаах буолуохтаах. Даже били маннык туга хаҥаран таһаарыыта фонетическай туохтара да произношениета, грамматиката агин быдан иҥэримтиэ болар оннук средааҕа киирэн үөрэннэҕинэ. Онтон ити өттүгэр улаханнык быһаарсыбат киһи кэллэҕинэ бартын быһааран өйдөтөн биэрэр буоллаххыт. Биллэн турар. Туох-туох наада визаттан саҕалаан да. Оннук ымпыга-чымпыга тэһин элбэх. Биир оттон быһа рейстэр Харбиҥҥа диэри манта Дьокуускайтан көтөллөр. Бу Дьокуускай аэропордуттан икки аҥаар чаһынан уже Кытайга баар буолуоххун сөп. Ол эрээри Кытайга киирэргэ виза наада, бэһэт страховка наада, көрсөллөрө таараллара наада, ону үөрэ-көтө тоҥоробут. Уонна этиэм этэ, бу Сина Travel үлэһиттэрэ бары Кытай тылын үөрэхтээхтэр, Кытай кытта алтыһаллар, оҕолор таптыыллар, ол иһиттэн отон профессиональнай үрдүк таһымнаах өҥөнү оҥоруохпут диэн эрэнэбин. Хачча өттүгэр киирдэххэ, төлөбүрэ төһө буолар? Программалара араас-араас буоллар. Били логистикатыттан тутулуктаах диэбит курдук. Чоттон хабаатыннаран эттэххэ, орто оҕус программа икки нэдиэлэлээх холобур бэтэрээ ити Кытай хоту өттүгэр баар университеттарга 104 игин буолар. Плюс авиабилетин. Авиабилетин били сезонтан уларыйа сылдьыаҕын сөп, даталарыттан, багажтаах, багааһа суох, индиви курдук. Дьэ ол туохтарын ымпыктарын-чымпыктарын быһаарарга көмөлөһөбүт биһиги. Визаттан хаҕалаан страховканан түмүктээн бити бартын программа под ключ оҥоһуллан биэрэр. Оччоҕуна ол иһигэр туох баара барыта киирэ сылдьар? Барыта киирэ сылдьар. Гостиницата, олорор сирэ, аалыга им барда диэн. Онотун программалааҕа им буолу, онно били куораты көрдөрүү. Оннук. Холобур ити оҕо программаҕа бардаҕына, хассада утуйан турар уопсай дьиэҕэ баран хассадаҥ аһылыгын аһыыр, эбиэккэ диэри үөрэнэр. Эбиэттээн баран араас тэрээһиннэр аһаллар. Физкультура булуоҕун сөп, кумааҕыннан кырыйыы да баар, чайная церемония да баар, каллиграфия, били иероглиф уруһуйдуурга үөрэтэллэр диэн курдук да. Үчүгэй баа оннук насыщенный программалардаахпыт. Онон этиэм этэ, бу хаамай чугастааҕы турбут бэс ыйын 30 күнүгэр хаҕаланыаҕа. Онно мин төрөппүттэри уонна оҕолору ыҥырыахпын баҕарабын. Уонна эмиэ турагеннэри эмиэ ыҥырыахпын баҕарабын. Биһи былааннау программабытын уже оҥорбуппут. Уонна сборнай группалар оҥороор гынабыт. Холобур, эн оҕотох оҕон ханна эрэ атын группаҕа киллэриэххин баҕардаххына, холобур, биһи группабытыгар киллэриэххитин сөп. Быдан табыгастаах буоллаҕа дии. Дьэ, эһигини хайдах булуохха сөбүй? Биһи сайтаахпыт sinotravel.ru диэн туох тахсара буолуо дии. Аха. Онно киирэҥҥит программалары кытта билсиэххитин сөп. Оннуттан ити контактный телефоннарга ханнык баара бириэмэҕэ эрийэн телефоннаан эбэтэр суруйан билсиэххэ сөп. Бу экраҥҥа тахсан турар хаарскаҕа түһэрин ылыҥ, хайаан даҕаны билсээриҥ. Кырдьык, оҕоҕо туох буллаҕа дии? Үйэ саас тухары хаалан хаалар Аамай сырдык кэрэ кэмнэрэ буолаллар буллаҕа. Онуттан дьэ бу баҕар дьон-сэргэ баҕарбыта буолуо, оҕотун ыытыан, үөрэттэриэн, баҕар бэйэтэ отун бизнес иҥин өттүнэн хайыан баҕарбыта буолуо, кинилэргэ тугу охтуйан баҕарыаҥ этэй? Оттон мин санаабар толлуман сир көхсө киэҥ диэбиккэ дылы да көрөргө-истэргэ, интэриэһинэйи билэргэ, уопсанан ити аҥардас Кытай иһигэр потенциала наһаа элбэх. Ол иһиттэн толлубаккаҕа эрэ бэйэҕитигэр аан дойдуну арыйан иһин, оннуттан эрэмньилээх үлэни оҥоруохпут биһиги. Екатерина Александровна, улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн сүрдээх туһалаах уонна көдьүүстээх информацияны биэрбиккэр уонна кырдьык биһиги бука бары сайдыылаах буоллахпытына олох тэтимин суолун устун эрэллээхтик хардыылаан иһиэхпит уонна оҕолорбут биһиги кэнчээрилэрбит буоллаҕа ол иһин оҕолорбутугар улахан болҕомтону уурарбыт уолдьаста. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин салгыы үлэлэтэбин. Ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бу сарсыарда бииргэ буолабын. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн киһилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаннын, таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн Баҕарабын уонна дьэ бу чааска эмиэ сүрдээх үчүгэй кэпсэтиилэр биһиэхэ баар буолуохтара. Бу ыам ыйыгар тахсыбыт кэҕэ киинэ туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Дьэ туох туһунан киинэ эбитий уонна туох суолталааҕый? Дьон-сэргэ санаата араас, ол туһунан ырытыһыахпыт уонна биэриибит түмүгэр Күндү Кыайыы күнэ диэн ааттаах сонун бырайыак туһунан эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Бэрт сэргэх кэпсиилэр буолуохтара уонна чаас устатыгар корреспонденнарбыт бэлэмнээбит матырыйаалларыгар эмиэ болҕойооруҥ. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 10 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илиниэр улуустарыгар 13, соҕуруу улуустарга 8, Бүлүү сүнньүнэн 10, Өлүөнэ алын тардыытынан 11, арҕаа улуустарга 7, Халымандиир улуустарыгар 14, Дьааҥыга 12, хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 кыраадыс сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка 9 итиэннэ 10 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабын, куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит, эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын бу нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Дьэ бу үүммүт биир чаас устатыгар төһө бириэмэ баарынан быыс-арыт буллум даҕаны ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Бу түгэҥҥэ биһиги тылы биир идэлээхтэрбитигэр Саха сирэ ханаалга биэрэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Ыам ыйын 30 күнүттэн Россия олохтоохторо бааҥҥа счет арыйбакка эрэ судургутуллубут идентификациянан 100 тыһыынчаттан элбэҕэ суох суумманы бүрүбүөттүүр буолуохтара. Ыытыллар харчы муҥутуур суумматыгар хааччахтааһыны, түөкүннээһини итиэннэ терроризмы үбүлээһини бохсор сыаллаах киллэрдилэр. Даҕатан эттэххэ, күн бүгүн Россия сокуонун таһымыгар ыраас дохуокка итиэннэ дойду таһымыгар хапытаалы таһаарыыга күүстээх бэрэбиэркэлиир үлэ барар. Түөкүттэр социальнай ситимнэр сымыйа чааттарыгар дьону киллэрэн албынныыр түгэннэрэ үксээбит. Ол курдук үлэ биэрээччи аатыттан дьону үлэ кэпсэтиитин бөлөҕөр киллэрэн государственнай портал кодтарын, парольларын көрдөөн араас хабалаҕа киллэриэхтэрин сөп диэн ис дьыала Ис дьыала министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Итиэннэ нэһилиэнньэни сэрэхтээх буоларга ыҥырдылар. Өрүс эстэн муус ырааһырыар диэри Саха сиринээҕи Роспотребнадзор управлениета күн ахсын уу хаачыстыбатын бэрэбиэркэлиэҕэ. Санитарнай-гигиеническэй лаборатория специалистэрэ уу өҥүн, сытын уонна да атын көрдөрүүтүн сыныйан чинчийиэхтэрэ. Итиэннэ ылыллыбыт уу пробата паразитка уонна вируска эмиэ булгуччу бэрэбиэркэни ааһыаҕа. Кэккэ инфекцияттан бэйэни харыстыыр туһуттан Роспотребнадзор управлениета фильтр нөҥүө ыраастаммыт, оргутуллубут эбэтэр бытыылкалаах ууну иһэри сүбэлиир. Өрүс уута, холобура ылан көрдөххүнэ, цветность диэн показательнай мыллаана хеттон бииртэн тахха, хеттон биир градус курдук, оттон норматив киэнэ буоллаҕына хүрбэ градустан таххыахтаах диэн. Онтон бу водочной станцияттан буоллаҕына араастаммыт уу уонтан тахха градустаах уу бэриллэ турар бүгүҥҥү күҥҥэ. Иһэр ууну уопсанан кран уутун да буоллун, фильтр да кэнниттэн буоллун, биир оргутан баран иһиэххэ наада бу билиэм. Саха сиригэр 184 ыал олорор дьиэтигэр гаас утаҕын киллэриигэ материальнай көмө оҥоһуллубут. 1205 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, итиэннэ 2208 кинилэр дьиэ кэргэттэрэ доруобуйаларын чөлүгэр түһэрдилэр, эмтэниини аастылар. 444 киһи социальнай өҥөлөрүнэн туһанна. Оттон дьарыктаах буолуу кииннэригэр уопсайа 766 киһи үлэ көрдөөбүтүттэн 287-тэ байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, уонна 479 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэнэ. Итини сэргэ тустаах хараҥа 14 хонуктаах санаторийга эмтэниини ааһар. Үлэлээх буолуу кииннэригэр 766 киһи кэллэ, олортон 287 бэтэрээн уонна 479 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ. Бу дьон ахсааныттан 161 киһи үөрэх ылыытыгар ыытылынна, профессиональнай үөрэхтээһини уонна 446 киһиэхэ үлэ миэстэтэ булуллан бэрилиннэ. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр дьаһаллар утумнаахтык салҕанан бара тураллар. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак иитинэн фольклор уонна музыка түмэлэ биир мөлүйүөнтэн тахса солкуобай ылла. Түмэл пуондата саҥа оборудованиенан, стеллажтан саҕалаан телемостка аналлаах конференц-сибээскэ тиийэ хааччылынна. Түмэл экспозициятын аныгы интерактивнай дуоскалар, хотугу норуоттар национальнай таҥастарын кэтэн турар манекеннар өссө кэрэхсэбиллээх оҥордулар. Санатан эттэххэ, тустаах барыл 2025 сылтан саҕаламмыта. Онуоха Саха сиригэр Саҥа модельнай библиотекалар үлэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Итиэннэ оҕо искусствотын оскуолаларыгар хапытаалынай өрөмүөн ыытыллыахтаах. Сүрдээх элбэх оборудование ыллыбыт. Олох наһаа үөрэбит, наһаа долгуйабыт. Ол курдук бастакы оборудованиебытынан наһаа өр сылларга били баҕа санаабыт этэ интерактивнай панель. Бу панельбыт буллаҕына биһиэнэ залтан залга хатаан көһөр буолар, качествотын наһаа үчүгүйдүк көрдөрөр. Аны биһи музейбит былааны кинематографическай музей буолан киинэ бөҕөтүн оҥортуур. Бу экраннарга үрдээх үчүгэй качество биһи посетителлэрбит киинэлэри көрүөхтэрэ, биһи фондабыта харалла сытар материаллары көрүөхтэрэ. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Биир идэлээхтэрбэр махтанабын, бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын Саха ханаалыгар биир бастакыннан көрүҥ сэргээҥ. Биһиэхэ суруйаллар, дорооболоруҥ Мэҥэ Хаҥалас Ороссолуода нэһилиэгиттэн суруйабыт. Биһиги саастаах дьон сирбитин-уоппутун ыраастыыр санаабыт элбэх. Ол курдук биирдиилээн да буолларбыт, уулуссаларбытын кыралаан ыраастыы сылдьабыт. Дмитрий Сивцев уулуссатыгар баҕа санааларынан пенсионердар Григорьева Сардана Афанасьевна, Яковлева Антонина Егоровна бөх хомуйан мустулар диэн суруйаллар. Дьэ кырдьык үтүө холобур, үтүө холобур инникигэ сирдиир, үтүө холобур бука барыбытын көҕүлүүр уонна айылҕаҕа харыстабыллаах буоларбытыгар ыҥырар. Онно анаан биһиги биэриибит саҥа күн челлендж биллэрдэ. Өскөтүн эһиги дьиэҕит аттыгар бөх ыһылла сытар буоллаҕына, ол бөхтөн эһиги тон сүрдээх хомойор буоллаххытына, эһиги ханнык баҕарар пакеты эбэтэр мөһөөччүгү ылан бараҥҥыт, бэрчээкки кэтэн бараҥҥыт, кыратык да буоллар хомуйуоххутун сөп уонна хаартыскаҕа түһэрэн биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Куйаар ситимҥэ баар нүөмэрбитигэр эбэтэр бу көстөр QR-кодка баар телеграм-ханаалбытыгар. Биһиэхэ хаартыскаҕытын ыытыҥ, дьон-сэргэ көрдүн, холобур ыллын. Оччоҕуна кыра да буоллар кылааппытын киллэрэммит улахан дьыалаҕа бэйэбит төһүү күүс буолуохпут, кыттыһыахпыт. Онон кытаатыаххайыҥ, күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолуоххайыҥ айылҕабыт чөл туруктаах буоларын туһугар. Арассыыйаҕа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр, өрөспүүбүлүкэҕэ Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларынан Улуу Кыайыы аҕыһун сылыгар Амма улууһугар 1970 сыллаахха Кыайыы 25 сылын көрсө Амма хорсун буойуна сержант-артиллерист Григорий Окороков үтүө аатыгар сүгүрүйэн кини эйэлээх халлаан иһин сырдык олоҕун дьоруойдуу толук урбутун кэриэстээн уһуллубут архыыптан көстүбүт «Амга встречает однополчан» диэн документальнай киинэ сүрэхтэниитэ буолар. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү күөх экраны көрөөччүлэр! Мин аатым Катерина Окрокова, Амма улууһун муниципальнай архыыбын салайааччытабын. Быйыл Улуу Кыайыы аҕыһын сылын көрсө Иван Жараев аатынан аудиовизуальнай нэһилиэстибэ киинэ Красногорскайдааҕы архыыптан «Амга встречает однополчан» диэн киинэ докумуону булла. Киинэ 1970 сыллаахха Улуу Кыайыы 25 сылын көрсө саха норуотун хорсун буойуна Харьков куораты фашистар төгүрүктээбит уоттаах кыргыһыы толоонугар сураҕа суох сүппүт биһиги биир дойдулаахпыт сержант-артиллерист Григорий Окороков көмүс уҥуоҕа сэриилэспит сиригэр 25 сыл буолан баран көстүбүтүгэр ананан уһуллубут. Амма оройуонун Алтан нэһилиэгиттэн төрүттээх комсомолец Григорий 1942 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан, Рязань куоракка анал байыаннай үөрэҕи ааһан, артиллерист буолан Сталинградтааҕы быһаарыылаах кимэн киириигэ аатырбыт немец алтыс армиятын урусхаллааһыҥҥа кыттыбыта. Ити кэмҥэ Григорий аҕата советскай командованиеттан үгүс махтал суруктары туппута. Салгыы сержант Окороков Харьков куораты көмүскээһиҥҥэ орудиетын расчета өстөөх 11 танкатын, икки бэйэтэ хаамар Фердинанд орудиетын, үс бронетранспортерун, аҕыс автомашинатын умаппыта уонна балтараа сүүстэн тахса өстөөх саллааттарын умсарбыта. Гришаттан ол кэннэ сурук кэлбэтэҕэ. Кини биллибэт саллаат ордон хаалбыт докумуоннарыттан аатын таһааран биһиги биир дойдулаахпыт Григорий Окороков буолара быһаарыллыбыта. Степан Кашурка архыыпка үлэлээн Григорий боевой суолун чопчулаан, бииргэ сэриилэспит дьоннорун булбута. Кини Григорий туһунан «Тайна военного блиндажа» диэн документальнай сэһэн суруйан, 1969 сыллаахха «Сельская новь» журналга бэчээттээн Окороковы тус билэр дьонтон суруктар, ахтыылар киирбиттэрэ. Бу киинэҕэ Григорий Окороков сырдык аатын дойдутугар чиэстиир тэрээһиҥҥэ Москваттан Степан Кашурка, Григорий Боевой доҕотторо инженер-полковник Георгий Лутовинов, майор Михаил Тонин, подполковник Василий Степанцов кыттыыны ылбыттара. Бу кадрга эһиги көрөҕүт оройуон салайааччылара Хоҥхоойго үрэҕэр Широких-Полянскай пааматынньыгар делегацияны көрсүүлэрин. Делегация кыттыылаахтара Амма пионердарын, комсомолларын кытта Албан аат болуоссатыгар көрсүбүттэр, гражданскай сэрии музейын көрбүттэр. Бөтүҥҥэ саҥа сыһыыга сылдьыбыттар, Амма уонна Алтан олохтоохторун кытта көрсүһүү митинин тэрийбиттэр. Салгыы Григорий аҕатын Михаилы уонна бииргэ төрөөбүт быраатын Иннокентийи, балтын Марияны кытта көрсүбүттэр. Сатаҕай нэһилиэгэр Григорий Окороков сырдык өйдөбүлүгэр туруоруллубут обелиска ыалдьыттар байыаннай блиндажтан аҕалбыт буордарын уурбуттар. Манна ол кэминээҕи Алтан, Сатаҕай нэһилиэктэрин олохтоохторо, үөрэнээччилэрэ кичэллээхтик бэлэмнэнэн көхтөөх кыттыыны ылбыттар. Киинэҕэ элбэх киэҥ туттар биһиги биир дойдулаахтарбыт көстөн ааһаллар, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара, Амма, Алтан, Сатаҕай нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ, кэскиллээх ыччата Амма бүгүҥҥүтэ. Бу киинэ докумуоҥҥа Амма дьоно-сэргэтэ уһуллан хаалан, үйэ-саас тухары үйэтитиллэн хааллылар. Эһиги көрдүгүт түгэн кэрэһитэ биэриини аныгы көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биһиги саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт эһиэхэ анаан саха норуота былыр-былыргыттан баай ис хоһоонноох тылынан уус-уран айымньылаах ону тарҕатар үөрэтэр бөлөхтөртөн биирдэстэрэ Арчы дьиэтин иһинэн тэриллибит Өбүгэ ситимэ фольклорнай түмсүү буолар сиһилии Айына Егорова матырыйаалыгар. Хайа баҕарар омук сайдар тирэҕэ тылынан уус-уран айымньыта. Билигин төрүт култуура үүнэр-сайдар, саха норуотун фольклора тыла-өһө сөргүтүллэр, саҥа тыыннанар кэмэ. Саха норуота былыр-былыргаттан баай ис хоһоонноох тылынан уус-уран айымньылаах. Ону тарҕатар, үөрэтэр бөлөхтөртөн биирдэстэрэ Арчы дьиэтин иһинэн тэриллибит Өбүгэ ситимэ фольклорнай түмсүү буолар. Салайааччы Наталья Петровна Сивцева. Түмсүү 2022 сыллаахтан үлэлиир. Бу кэрчик кэм иһигэр кинилэр ситиһиилэрэ үгүс. Билигин бөлөххө 20 далбар хотун уонна биир эр бэрдэ үүнэ-сайда, уһуйулла сылдьаллар. Быйыл түмсүү салайааччыта Наталья Петровна Сивцева үбүлүөйдээх айар дьарык киэһэтин тэрийээри үлэ сүпсүлгэнигэр сылдьаллар. 2017 сылтан маннык баҕалаах дьону баҕалаах киһи наһаа элбэх эбит сөп. Ыллыан, сахалыы бу кылыһахтаах ырыаны ыллыан туойуон, хомуска оонньуон, оһуохай этэргэ холонон көрүөн баҕалаахтар элбэхтэр эбит. Онтон чэ биирдии иккилии буолан хаҕалаан бараммыт, биирдиилээн киһини дьарыктыы сылдьан бараммын, бу 2022 сылтан Арчы дьиэтин иһинэн Өбүгэ ситимэ диэн ансаамбыл тэрийбитим. Саха саха төрүт культуратын, сиэрин-туомун, оннуттан ырыатын-тойугун тарҕатар дьоннор буолабыт. Кырырдахпыттан ыллыыбын туойабын. Бу маннык билигин ыллыы туойа сылдьарга махтанабын төрөппүттэрбэр, ийэлээх аҕабар. Кинилэр мин кырырдахпына отон аҕам тойуксут уонна оһуохайдьыт этэ. Ийэм буоллаана норуот ырыаларын, чидэгэрин ырыалары ыллааһыҥҥа сыана бэтэрээнэ этилэр. Миигин ол аҕыс ый, ыйдаах оҕону хааллара-хааллара эдьиийдэр бөрөйдөрбөр хааллара-хааллара гастроллуу баран хаалаллар эбит. Чол кинилэртэн тоҕус оҕоттон саамай күндү көмүс куоластарын бэриһиннэрбит киһи буоларым быһыытынан билигин оттон ол кинилэр ааттарын ааттатаммын диэн курдук маннык ыллыы туойа сылдьабын. Норуот ырыатын, ырыаларын, дэгэрэҥ ырыалары ыллыыбын уонна дьоҥҥо үөрэтэбин, уһуйааччыбын. Ансаамбылга араас идэлээх, хаһан да ыллаабатах, сыанаҕа кыттыбатах дьоннор эмиэ бааллар. Нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ үлэ кэннэ хайаан да көрсөн эрчиллэллэр, сөпкө тыынарга үөрэнэллэр. Ону таһынан саха төрүт үнсүрүмүөннэрин тыаһатан дьиэрэтэллэр. Бу иккис сылын арыллыаҕыттан дьарыктанабын. Ну, ыллыырбын, туойарбын оҕо ааспыттан сөбүлүүбүн. Гынан баран бу кэнники били эппиккэ хойутуу ыллыахпын олус баҕараммын, фольклор аһыллыбытыгар Наталья Петровна ыҥырбытыгар сразу сөбүлэһэн кэлэммин, ис сүрэхпититтэн наһаа үчүгдүк дьарыктана сылдьабын. Бу бөлөххө киирэммин уратыта диэн хомуска мин хаһан да оонньооботоҕум. Тардан боростуойдук, боростуой ньымалары тардар этим. Билигин буоллаҕына арааһынай саҥаны иҥэни кыратык таһаарар курдук буолан иһэбит. Оны оонньуур ньымабыт элбээтэ. Арааһынай сахалыы ырыалар матыыптарын барытын таһааран тэҥҥэ оонньуубут. Бу сүүрбэччэ киһи тэбис тэҥҥэ оонньуур диэн олус ситиһии. Наталья Петровна бэйэтэ айар олоҕун оҕону төрүт уус-уран тылынан айымньыга уһуйартан саҕалаабыта. Билигин баҕалаах дьону ыллыырга, оһуохай толорорго, үнсүрүмүөннэргэ доҕуһуоллуурга үөрэтэр. Киһи быһыытынан бэрт элэккэй, сымнаҕас майгылаах буолан, кини үөрэтэрэ олус ылынымтыа, сэргэх диэн иитиллээччилэрэ бэлиэтииллэр. Мин салайааччыбыт Наталья Петровна сүрдээх элэккэй, ыраас дууһалаах, амарах ханаалаах, дьоҥҥо маннык истиҥ сыһыаннаах, хаһан даҕаны кыыһыран тымтаһыйдарын көрбөппүт. Үчүгэй маннык киһиэхэттэн киһилии сыһыанныла дии, сүбэлээн-амалаан биэрэр. Ыам ыйын 18 күнүгэр тапталтан тайынан ыллыыбын, туойабын диэн Наталья Петровна Сивцева дьиҥ сахалыы ырыа-тойук түһүлгэтин тэрийиэҕэ. Дьоро киэһэҕэ кини иитиллээччилэрэ, үөлээннэхтэрэ кыттыыны ылыахтара. Айна Егорова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Ыам ыйын ахсыс күнүгэр Сахабыт сирин бука бары киинэ театрдарыгар Кэҕэ диэн ааттаах саҥа уус-уран киинэ сүрэхтэннэ. Бу киинэ тула биһиги кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ Кэҕэ киинэ Саха сиринээҕи пиар-продюсера Яна Байгажаева. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Дьэ, бастатан туран эҕэрдэлиибин. Бу киинэҕит киэҥ эйгэҕэ тахсыбытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ кыратык сэрэнэн кэпсиэххэйиҥ эрэ. Туох туһунан киинэний? Отон бу киинэни тута эттэххэ туох диэн мистическай драма диэн биһиэхэ оттон хахаларга арааһа чугас буолуо дии ити жанр. Тоҕо диэтэххэ биһи оҕордохпутуттан түбэлтэлэри кэпсэтэн, үһүйээннэри, остуоруйалары кэпсэтэн улааттахпыт дии. Инньэ гынан буоллаҕына бу хас биирдии хахалыы өйдөөх аналаах киһиэхэ чугас киинэ буолан сөп диэн бэйэм сылыктыыбын. Онуттан тус бэйэм бу киинэни били үлэлэһиэм иннинэ үстэ көрбүтүм. Уонна сыры аайы көрдөҕүм аайы туох эрэ саҥаттан саҥаны арыйабын бэйэбэр. Ото бу олус хадара түгэхтээх киинэ. Уонна болатын хэрэтэбин бу аралдьытар киһини туохтатар киинэ буолбатах били күллэрэр эҥин киинэ буолбатах. Бу киинэҕэ киһи бэлэмнээх оҕус тиийиэххэ наада. Ол аата бу киинэ толкуйдатар. Уонна биһиги өбүгэлэрбитин кытта ситиммитин ситиммит быстыбатын туһугар оттон ол туһуланар диэххэ сөп. Оттон уонна олус судургутук эттэххэ слоган толкуйдаабытым сөп. Ол киинэҕэ анаан слогаммыт буоллаҕына бу киинэни оттон сүрүн биир этиинэн этэр, өйдөтөр тыл диэн туох диэн күрэнэргэ тиэтэйимэ олох бэлэх диэн. Ол ата буоллаҕына бу биһиэхэ сахаларга Уопсайынан бэйэҕэ тиини улахан аньыы буолар, ыар аньыы буолар дии. Быстах санаа диэн. Онон була бу киинэбитигэр аҕыйах тылын эттэххэ, биир быстах санаа хайдахтаах курдук ыарахан содуллары бэйэтин кэнниттэн били маннык сиэтэн аҕаларын көрдөрөр. Уонна маннык буолбатын диэн биһиэнэ бу өйдөтүү, хэрэтии киинэ диэн этиэхпин баҕарабын. Оччоно оҕо көрөрө хатаммат. Ох, бу 18 саастартан үөһэ саастаах ыччаттар ото көрүөхтэрин сөп, уонна улахан дьоҥҥо туһайаллыбыт киинэ. Отон дьиҥинэн оннук айылаах улахан кутталлаах били туох суох ханнаах сииннээх ханнаах сииннээх буолбатах сөп. Ол гынан баран хим биир бу психологическай триллер курдук оттон уопсайынан киһини хара маҥнайгыттан бу кинини көрөн бүтэриэххэр диэри киһи күүрэн баран олох онно иһирдьи киирэн баран олороҕун. Онно төбөҕүттэн тахсыбат эбит. Дьиктитэ диэн бу өр баай токкуйдуу сылдьаҕын. Тоҕо инник буолла? Ити кими? Ити тоҕо инник гынна диэн барыта уопсайынан инник. Трейлерин көрдөххө былыргы олох көстөр эбит дии. Ити балаҕан иһэ иҥин диэбит курдук. Ону маннык санааҕа киһи кэлэр. Бу историческай дуу, баҕар дьиҥ олоххо буолбута дуу, ити сюжетын иҥэн хайдах ылбыккытый? Оттон бу киинэни Евгений Николаев диэн эдэр саха режиссер устубута. Бу кини полный метр диэн толору уус-уран киинэни аан маҥнайгы дебюта буолар, сүрэхтэниитэ буолар. Бу кини Амма ыччата. Өр кэмҥэ театрга үлэлээбит театральный режиссер быһыытынан, онтон бу кэлиҥҥи сылларга үгүс саха киинэтигэр бу ааспыкка былырыын этэ дии, Чума Давыдов киинэтигэр сүрүн оруолу оонньообута. Аҕа оруолун оонньообута. Ол, ол аата кини артыыс быһыытынан эмиэ бэйэтин холобура дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн турар буолаа бэйэтин үлэлэрин. Бу сырыыга буолааны кини режиссер быһыытынан дьэ биһиэхэ саҥа арыллан, тыыллан-хабыллан уол тахсан кэллэ. Дьэ кырдьык сонун эбит. Оччотугар бука диэн сэрэйдэххэ артыыстар эмиэ аммалар буолуо. Аммалар, бүс-бүтүннүү аммалар. Оннуттан бу биири эмиэ тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Киинэ хаһан баҕарар үбүлэнэн тахсар дии, ким эрэ өйөөтөҕүнэ, ол курдук бу киинэни өйөөччү биһиги биир дойдулаахпыт. Билигин Москваҕа олорор кинологистика диэн компанияҕа оттон бэйэтэ халайар, үлэлиир, өрүү саха киинэтин өйүүр меценат да диэн ааттыахха сөп кинини. Элбэх киинэбитин өйөөбүтэ. Бэйэтэ тус бэйэтиттэн. Анатолий Сергеев диэн. Баҕар кинини ким эмэ өйдүүрэ буолуо бу эһиги биир идэлээххит. Урут бу саха көрдөрөр иһитиннэр компаниятыгар Бизончик диэн оҕо биэриитэ баар этэ. Онно кини ыытааччынан үлэлээбитэ. Онон оттон барыта бэйэбит дьоммут диэххэ. Үчүгэй саха киинэтин өйүөххэ наада. Өйүүр тоҕоостоох уонна үгүс меценаттарга даҕаны туһаайан этиэххэ наада дии. Бу саха киинэтин өйөтөхпүтүнэ улахан дьыалаҕа бэйэбит кылааппытын киллэриэхпит. Дьэ, музыка бу манна уратылаах эбит дии. Бу киинэҕэ музыканы оттон Татарстантан төрүттээх Москваҕа олорор эмиэ эдэр олус талааннаах кыыс Тео Тао диэн ааттаах. Бу аҕыйах хонуктааҕыта кини бу киинэбит таххар күнүгэр ыам ыйын аҕыс күнүгэр бары музыкальнай площадкаларга бу киинэбитигэр музыкатын таһаарда. Ол ата ким баҕарар ол киинэн киинэ музыкатын ылан истиэн бэйэтэ били хачайдаан баранда. Бу кини музыканы хуруйарыгар аҥардас били үрдүнэн оҥорбот эбит үрдүнэн аннынан да. Иҥэн тоҥон биһи культурабытын, сиэрбитин, туоммутун барытын үөрэтэн, чинчийэн көрөн баран айар эбит. Мин олус астынным. Хайдах эрэ киһини турукка киллэрэр. Бу музыка бэйэтэ туспа персонаж курдук хайдах эрэ киинэҕэ күүһүрдэн биэрэр. Истиэхпит, сэргиэхпит. Дьэ, уонна түмүккэ маныгы ыйытыылаахпын. Бу киинэни киһи тоҕо көрүөхтээҕий? Оттон бу киинэни мин санаабар саха киһи үксэ, киһитэ үксэ толкуйдуур, олус анаарар маннык бэйэтэ дьоҕурдаах дии. Онно туох бу туохтан сиэттэрэн бу хайдах буолбутуй, тоҕо буолбутуй, инникитин маны хатылаабат туһугар эбэтэр олохпутун хайдах дьаһаныахтаахпытый. Уопсайынан бу биһиги сыаннастарбыт тустарынан да, ол ата этэн аһарбытым курдук олоҕу бэлэх курдук ылынар туһуттан бу киинэни көрүөххэ наада дии саныыбын. Олох уустук. уустуктарыттан чаҕыйбат курдук. Оннук. Бile олоҕу сыаналыыр курдук санааҕа тиэрдэллэригэр көмө тирэх буолара буолуо дии. Мин оннук диэн көрөбүн, ол иһин бу киинэҕэ үлэлэһээдьэбин. Яна махтанабын эйиэхэ бүгүн сырда кэлэн саҥа киинэни билиһиннэрбиккэр уонна дьэ элбэх көрөөччү көрөн бэйэтигэр элбэх түмүгү оҥостон сэргээн эһиэхэ бэйэтэ эмиэ санаатын суруйдун диэн баҕа санаалаахпын. Махтанабын. Көрүҥ сэргээҥ кэҕэ диэн киинэни. Сонуну салгыыбын үтүө сарсыарданан. Саха Республикатын экологияҕа министиэристибэтэ Дьааҥы улууһугар ойуур баһаарыттан уустук балаһыанньа үөскээбитинэн булт сезонун тохтотор туһунан быһаарыныыны ылынна. Ааспыт өрөбүллэр устата хомойуох иһин Дьааҥы улууһугар балаһыанньа уларыйбата. Булт саҕаланнаҕына саҥа уот күөдьүйүүтэ өссө элбиэн сөп. Билиҥҥи туругунан улууска 22 баһаар баарыттан сэттэтэ ойуурга умайар, 15-э сыһыыны-хонууну сиир. Бу төрүөтүнэн өртөөһүн буолар. Миэстэтигэр икки сүүсчэ киһи уоту утары охсуһар. Саха сирин быыһыыр сулууспата булчуттары арыыга бултуу тахсыбаттарыгар ыҥырар. Билигин муус барар кэмигэр уу эмискэ тахсар куттала баар. Онон аҕыйах бириэмэ иһигэр арыылар ууга барыахтарын сөп. Онон булчуттарга хонор өрүүр сири биэрэк кытыытыгар оҥосторго сүбэлииллэр. Маны тэҥэ баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын умнубаккытыгар ыҥыраллар. Россияҕа сүүрбэччэ мэндиэмэннээх дьиэлэргэ баһаары умулларыыга дроннары тургутан көрүөхтэрэ. Анал промышленнай көтөр аппарааттары ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ чуолаан элбэх этээстээх дьиэлэргэ туһанар былааннаах. Бу туһунан Фроботикс инжиниринговай киин генеральнай дириэктэрэ Олег Федоров иһитиннэрдэ. Аппарааттар сүрүн соруктара сүүрбэччэ этээстээх дьиэлэргэ толору уулаах шлангалаах тахсан уоту умулларыы, Онуоха дроннар 14-30 киилэҕэ тиийэ ыараханы уйар кыамталаахтарын бэлиэтээтилэр. Билиҥҥитэ уонтан үрдүк мэндиэмэннээх таас дьиэлэргэ уулаах шланганы кирилиэһинэн эрэ таһаарар эбит буоллахха, бу саҥа киллэрии баһаары суһаллык умулларыыга төһүү буолуо. Дьокуускай куорат уокуругар Алексей Ней хаһаайыстыбата өлгөм үүнүүлээҕинэн биллэр. Күөх сайыҥҥа 700 тонна оҕуруот аһын ыһаллар. Оҕурсуттан саҕалаан арбузка, хортуопуйга тиийэ 42 гектарга олордоллор. Билигин араскыларын көрөн-истэн түбүгүрэллэр. Республика атын оҕуруотчуттарыгар уонна бурдугу үүннэрэр хаһаайыстыбаларга эмиэ күн былдьаһык. Саха сирин үрдүнэн быйыл 51 тыһыынча гектарга ыһыы ыһыллыаҕа. Ыам ыйын үһүс күнүттэн илин эҥэр киин улуустарга билиҥҥитэ 2000 кэриҥэ гаалаах бааһыналарга сииги саптардылар. Ону тэҥэ ыһыы сиэмэтинэн хааччылыыга уонна уоҕурдууну таһарга болҕомто туһаайыллар. Тастан киирии семенной материалбыт биһиэхэ объема туораахтаах культураҕа 955 тонна буолар. Ол эбэтэр 85 бырыһыана билигин миэстэтигэр тиийдэ. Ону таһынан биһи уоҕурдуу ылыахтаахпыт. Республика үрдүнэн ол объеммут эмиэ 705 тонна быйыл былааннар. Биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын подпрограмма кормопроизводство диэн ыытыллар. Ол чэрчитинэн семенной материал ыһыллыыта олонон ыытылынна. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр кэнники сылларга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Тааттатааҕы филиалын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, кэтэх дьиэлэри киин ититэр ситимҥэ холбуур үлэ ситимнээхтик тэриллэр. Икки үстэн тахса дьиэттэн бүгүҥҥү күҥҥэ 63 бырыһыана киин хочуолга холбонон олорор. Былырыын олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолго кыттан, түөлбэлэринэн субуотунньуктары тэрийэн, олохтоох уолаттары үлэлэтэн, 2 километр усталаах теплотрассаны тардан, 25 ыал киин ситимҥэ холбоммут. Быйылгы дьылга эбии 28 ыал киирэрэ былааннанар. Бу күннэргэ тендербит таҕыста, материалбыт кэлиэхтээх. Материалбыт кэллэҕинэ эмиэ бу былырыын дьэ уопутурбут уолаттарбыт, олохтоох уолаттар эмиэ километр 700 тарданнар үрбэҕи сыалы холбуохтаахпыт. Оччоҕуна нэһилиэкпит үрдүнэн 75-76 бырыһыан холбонуохтаахпыт. Биһиэхэ хаалар Бэрэ учаастага уонна Таатта үрдэ учаастак хаалар. Онно эмиэ сылын аайы кыралаан эбэ туруохпут. Онуттан губ хаалары кытта тэҥҥэ үлэлэһэ дьабыт ыкса. Онон үлэ бөҕө бара турар. Этэҥҥэ буллаҕына 100 бырыһыаҥҥа тиэрдэ сатаабыт киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Власов Иосиф Тимофеевич, Якут золото холбоһук үлэһитэ, биригэдьиир, социалистическай үлэ дьоруойа, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаата. 1916 сыллаахха кулун тутар 30 күнүгэр Колбышева диэн билиҥҥитэ Омскай уобаласка киирэр дэриэбинэҕэ төрөөбүтэ. 1930 сыллаахтан бэйэтин төрөөбүт дойдутугар колхозка үлэҕэ киирбитэ. 1933 сыллаахха Саха сиригэр көспүтэ, бастаан Чульмаҥҥа суол тутуутугар сылдьыбыта. Онтон 1935 сыллаахха Ленинскэй бириискэҕэ хачыгаардаабыта, Драгаҕа машинистаабыта. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыргыспыта, СМЕРШ 197 стрелковай дивизияҕа сулууспалаабыта. Сэрии кэнниттэн 1947 сыллаахха Саха сиригэр төннөн, Ленинскэй бириискэҕэ салгыы биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Кини биригээдэтэ 1956-60 сылларга алтыс пятилетка сорудахтарын чаҕылхайдык толорбута. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1961 сыл бэс ыйын тохсус күнүнээҕи ыйааҕынан Социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна Сиэрипэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Быйыл дьиэ кэргэн национальнай бырайыак чэрчитинэн дьиэ кэргэн сыаннастара уонна култуура инфраструктуратын эйгэтэ диэн хайысханан барыта 175 мөлүйүөҥҥэ култуура дьиэлэригэр, музейдарга, бибилэтиэкэлэргэ, оҕо искусствотын оскуолаларыгар хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ оборудованиеннан хааччыйыы оҥоһуллар. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр саҥа оборудование аныгы тэтимҥэ эппиэттиир экран итиэннэ манекеннар кэллилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин уонна култууратын уонна духуобунай сайдыы миниистирэ Афанасий Ноев музей үлэһиттэрин кытары көрүстэ, үлэни-хамнаһы инники соруктарын билистэ. Билиэтээн этэр буллахха, музей төрүттээччитэ, история билимин хандьыдаата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Алексей Кулаковскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Арассыыйа композитордарын союһун чилиэнэ Аиза Петровна Решетникова быйыл төрөөбүтэ аҕыс сыла. Ытык киһи аатыгар сүгүрүйэн, сыл устата музей бэлиэ тэрээһиннэри ыытыаҕа. Бу Аиза Петровна туоҕар анаан кини ыыппыт үлэтин үйэтитээри бу хаҥа Тугу оҥордубут Витрина. Витрина оҥордубут. Бу Аиза Петровна коллекцията. Кини бэйэтин коллекцията. Аха, кини коллекцията бу Николай Савельевич Берестов коллекцията. Да, ну Николай Берестов бэйэтин бириэмэтигэр элбэх бу коллекцияны музейга биэрбитэ улахан бу витрина буолан турар. Оттон Аиза Петровна үлэлээбит үлэтин үйэтитэн манна оҥорбуккут эмиэ олох хайҕаллаах дьыала. Онон Биһиги музыкабыт уонна фольклорбут музейа үлэни ыытар диэн этиэххэ наада. Онуттан сүрдээх киэҥ далааһыннаах үлэни ыытаҕыт диэн этиэххэ наада. Бу биһиги быйыл холобур музейдарбытын ити көрдүбүт, иһиттибит. Уоннаттан биһиги культурабыт дьиэлэрэ уонна оҕо искусствотын оскуолаларын капитальнай ремоннара, музейдарбыт капитальнай ремоннара буолар. Ону холобур холобурдаан этэр буоллахха, Хаҥалас улууһун Покровскайга Саргы түһүлгэтэ культура дьиэтэ капитальнай ремонт буолуохтаах уонна Абый улууһугар оҕо искусствотын оскуолатын капитальнай ремона буолар уонна биһиги сүрдээҕин киэн туттабыт бу быйыл биһиги өр кэпсэтии кэнниттэн Чөркөөхтөөҕү Платон Алексеевич Ойунскай аатынан музей капитальнай ремонун хаҕалаатыбыт, ону оҥоробут. Уонна бу Музыкабыт уонна фольклорбут музейа бу оборудованиеланнар үөрэллэр-көтөллөр. Онон биһиги үлэбитин-хамнаспытын өссө күүһүрдэммит кэлэр сылларга бу музейдарбытын, библиотекаларбытын, оҕо искусствотын оскуолаларын уонна культурабыт дьиэлэрин материально-техническэй өттүнэн хааччыйыы үлэтин күүһүрдүөхпүт уонна ыытыахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Анаабыр Сааскылааҕар биһиги биир идэлээхтэрбит оҕус кусубатын оскуолатыгар киирэн ыалдьыттаатылар, сиһилии көрүөххэ. Сааскылаахтааҕы оҕо искусствотын оскуолатын ойуулуур-дьүһүннүүр кылааһыгар барыта 11 оҕо икки кылааска хайдан үөрэнэр эбит. Билигин биһиги бу улахан кылаас оҕолоро Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйдээх бэлиэ сылыгар аналлаах быыстапка тэрийиэхтэрэ. Тыылга үлэ туһунан кэпсиир хартыыналары бу билигин суруйа олороллорун көрөбүт. Сааскылаахтааҕы оҕону кэрэҕэ уһуйар оскуола ойуулуур-дьүһүннүүр кылааһын оҕолорун уруогар киирдибит. Оҕолор үөрэх дьылын түмүктүүр ыйыгар Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүн көрсөр быыстапкаҕа бэлэмнэнэллэр. Виолетта Васильева оҕону кэрэҕэ уһуйар оскуола иккис кылааһын үөрэнээччитэ. Виолетта эбии дьарыга элбэх, ол эрээри уруһуйдуурбун ордоробун диэн бэлиэтээн этэр. Киһилэрэ всегда уруйдуурбар сөбүлүүбүн. Портретта? Да. Дьоҥҥун иһин уруйдугун? Ата любой киһини уруйдааччыкпын мин. Бэйэм мысли бар кэллэхпинэ кэллэҕинэ. Выставкаҕа иһин, конкурстарга иһин участвуйдуубун. Ону уруйдуурга сөбүлүүбүн. Уһуйааччы Зоя Матвеевна Спиридонова оскуола хара арыллыаҕыттан үлэлиир. Кыра уонна улахан кылаастарынан уопсайа 11 оҕону үөрэтэр. Манна выставка тэрийбиппит «Зима глазами детей» диэн кыһыҥҥы уруһуйдара сибаллар. Кыһыҥҥы тематика. Туохха «Белый олененок» диэн республика улахан туох буолбута. Ол онно ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Лауреат им буолбуттар, истиспиттэр. Главное баҕа наада. Баҕа наада, баҕарар буоллаххына талаана да хохо хайдан биир уруһуйдуон сөп. Фортепиано кылааһа кинэһилиэги тэҥинэн хабан үлэлиир. Сааскылааҕы таһынан Үрүҥ Хайаҕа эбии кылаас арыллан оҕолор бу сатабылга үөрэнэллэр. Абыйтан төрүттээх Евдокия Дохунаева бастакы сылын үлэлиир. Хоровой уонна фортепиано кылаастарын салайар. Музыкальнай слухтаах буолуон наада. Илиитэ иҥин гибкайга үөрэтэ сатыыбыт. Ырыаҕа буоллаҕына ырыаны истэн ырыаны таптыахтаах дии. Но онно биһи үөрэтэбит буоллаа дии оҕолор кыра бастакы класстарыттан. Вот кэрэни кэрэҕэ угуйабыт, ырыаны таптаатынар. Ну, ырыаны эрэ буолбакка, вообще искусствоны дии. Оннукка үөрэтэ сатыыбыт. Оскуолаҕа ойуулуур-дьүһүннүүр музыкальнай салаалары таһынан прикладной айар үлэ, онно эбии кэлин театральнай кылаас арыллан оҕолор астына дьарыктаналлар. Туундарага кыһынын кыраҥалыы кэмнэрдэ. Ол оннугар ыйдаҥа толбоннура ырдыктаах. Улуус аайы оҕо искусствотын оскуолата баар эбит буоллаҕына, Анаабыр улууһугар оҕону кэрэҕэ уһуйар оскуола 2023 сыллаахха эрэ саҥа арыллан үлэлиир. Оскуолаҕа сэттэ хайысханан 80-тан тахса оҕо үөрэнэр. Икки эрэ нэһилиэктээх аҕыйах ахсааннаах улууска талааннаах киһи элбэҕи тута харахха быраҕыллар диэн Снежана Винокурова санаатын үллэстэр. Уопсайынан эттэххинэ, бу оҕону кэрэҕэ угуйар оскуола кини эбии үөрэхтээһин чэрчитинэн буолар. Ол гынан баран туох именно ДШИ диэн профессиональнай туох алын сүһүөҕэ буолар буллаҕа дии. Ол иһин манна талааннаах оҕону таһаарарга, көрөргө уонна кинилэр инникитин буоллаҕына профессионально оннук дьарыктаналларын курдук. Бэйэм кэтээн көрөрбүнэн, Анаабырга холобура ылан көрдөххүнэ элбэх баайа талааннаах оҕолор бааллар, талааннаах дьоннор бааллар. Историяны сэгэтэн көрдөххө, Анаабырга эрдэ музыкальнай оскуола арыллан үлэлии сылдьыбыт. Ол эрээри уһаабатах. Онтон бу кэлин үгүс үлэ ыытыллан билигин оҕолор хас эмэ хайысханан сатабылларын сайыннараллар. Сардана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Анаабыр, Дьокуускай. Куйаар ситимигэр Сахабыт сирин өрөспүүбүлүкэбит муннуктарыттан, улуустарыттан сүрдээх үчүгэй сонуннар кэлэллэр. Ыраах Аллараа Халыма оройуонуттан сонуннарын үллэстэллэр. Ол курдук, эмтиир амбулатория үлэһиттэрэ үлэ быыһыгар быыс-арыт булан, анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга анаан хаххаланар сетка өрүллэр эбит. Барыта кыайыы туһугар Аллараа Халыма олохтоохторугар биһиги махталбытын этэбит уонна түгэнинэн туһанан саҥа күн биэрии аатыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы угуйук, онтон көрсүөхпүт. Тиэм Кыайыы күнэ диэн Күндү Кыайыы күнэ диэн ааттаах сүрдээх үчүгэй бырайыак Сахабыт сиригэр атаҕар туран үлэлээтэ уонна бу Кыайыы күнүгэр анаммыт сонун бырайыактан быһа тардыыны, ол эбэтэр оҕолор хоһоон ааҕалларын, ыллыылларын көрүөххэ, истиэххэ. Тибиилээх тиһиктээх суолларга дирбиэннээх кыайыыга тириэрдэр тимир күүс колонна субуйда, саталаах, буурҕалаах сахтарга санааны кынаттыыр, күүһүрдэр, сахалыы ырыабыт дуорайда. Кырыктаах кыргыһыы уотугар мин баран эрэбин быраһай, эдэркээн күөгэйэр саастарбар мин тыыннаах турарбын көрөн хаал, мин баҕар булдьаҕа табыллан, сүрэҕим тэбэрэ уурайыа, Сып-сылаас тымырын тымныйан, өй-санаа уоттара умуллуо. Сохоннук буолбатах сэгэриэм, дьол-соргу тосторо сымыйа. Өстөөҕү ийэ сир буоруттан, хайан да сиппийэн төннүөҕүм, хайан да сиппийэн төннүөҕүм. Уордайыы кыымын тыал күөдьүтэн, ол тыйыс урааҥхай сахалар охсуһа, кыргыһа бардылар. Дойдуну, олоҕу киэргэтэр, толооннор, хайалар, тайҕалар дьоллорун көмүскүү турдулар. Кэтит киэҥ кэллитэ тунааран, кэскилин дойдубут санатан, кэхтибэт күүстэрин туруорда, кыайыылаах былаахан кылбааран, кыргыһыы толоонун сырдатан, кытыаста тэлимнии тыорда. Уруу хаан үөлэннээх доҕордуу узбектар, буряттар, нууччалар биир улуу дьыалаҕа кытталлар. Силлиэни буурҕаны хотойдуу, силэйбит сиргэйбит сахалар сидьиҥнэр биистэрин кыргаллар. Саа, пушка тыаһыттан сатаран, саргылаах кыайыыга ыҥыран, сахалыы ырыабыт дуораһый! Эһэх хаан өстөөҕүн самнаран, үөскээбит дойдубут барҕаран, Өркөн күн, кыайар күн, чаҕылый! Хаанымсах фашистар эһиги оҥорбут иэскитин ситиэхпит. Көҥүлү көөнүнэн кырдьыкпыт кыайан Гитлер саайкатын эһиэхпит. Эйиэхэ төрөөбүт күн сирбит бигэ тыл андаҕар биэрэбит. Өстөөҕү имнэри быһыахпыт, эн ньуургун ситэрэн симиэхпит. Дойдубут туһугар уот сэрии кутаатын үөһүгэр турдубут. Биир ньыгыл түмсүүнэн кэккилии боевой походка бардыбыт. Кэннинэн кэхтэри билбэппит, билэбит инники кимиини өбүгэ саҕаттан үгэспит, өстөөҕү өргөскө түһэрии. Ийэ дойду кыһыл сэрии, иэстиэ маны барытын, истиҥ кыайыы кимэн киири эҥсэр манын ырыатын. Үөскээбиппит манна биһи өбүгэбит саҕаттан сэриилэһэн дьолу чиэһи көмүскэҕэр баҕаттын, алгыс тылын, таптал тылын аҕа ийэ эппитэ, күүрээн сыта айан суолун күдэн буора көппүтэ. Саха сирин буолаттара, сэриилэһэ бааттара, чараҥнарбыт хатыҥнара, талбаатана хаалтара, охсуһууга онтон ыла устан ааста үс сайын, көрөн истим эргиир тула сидьиҥ өстөөх ыар дьайын. Разведкалыыр рота хамандыыра Чурапчы уола Дьөгүөр Доҕордуурап уоттаах сэрии быыһыгар кыра тохтобул буолбутугар ийэтигэр ыраах Саха сиригэр үс муннуктуу тутан ыыппыта. Дойдутун дьоно чурапчылар ол хоһооҥҥо матыып айан суруйбуттара. Истиҥ ол ырыаны, ийэбэр Эрэй муҥун сүгэ сылдьан ийэм миигин иппитэ, кырыс дьайын өктөп кыайан, онтон дьолго тиэрпитэ. Ыраах сиртэн көтөн тиийэр сурукпуттан бириибиэт, сүрэх хаана сүрэх тэбэр, эҕэрдэтин ылан үөр. Кэпсиир кэрэ сонун нуомас байыс буолан үөрэбин. Сэрии. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр бырайыак ааптара Наталья Мордовская, Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ Кристина Татаринова уонна Яша Старостин. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, Наталья Иннокентьевна, кэпсэтиини эйигиттэн аҕалыахха. Сүрдээх үчүгэй хоһооннору бу оҕолор иҥэн туран ис сүрэхтэриттэн ааҕалларын көрөн бука бары даҕаны үөрдүбүт, астынныбыт, кэрэхсээтибит. Дьэ, Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар сүрдээх улахан үлэ барбыт эбит диэн сыаналаатыбыт. Онуоха дьэ маннык ыйытыыны биэриэхпин баҕарабын. Бу араас ааптардар хоһоонноро буллаҕа дии. Уонна бу тоҕо чуолаан бу ааптардар хоһооннорун таллыгыт? Ити үлэтэ хайдах барбытай? Бастатан эттэххэ, бу төрдүс А кылаас Алексеева Ефросинья Жараповна салайааччылаах кылаас. Бу оҕолорго мин былырыҥҥыттан үлэлээтэҕим дии. Сөп. Онтон бу дьүһүйүүнү мин туруорбут сыалым диэн үс норуот ырыата. Сэрии хаҕана ылламмыт ырыалар бүтэһигэ эһэрии бүппүтүн кэннэ дьахтар ыллаабыт ырыата умнууга хаалбыттар. Холобура, билигин биһи көрөбүт саха телевизорыгар хайыһар ырыаны наһаа элбэхтик эргитэллэр. Элбэх сэрии кэмнээҕи ырыалар умнуллубуттар быһылаах. Оттон бу үс ырыаны норуот ырыатын мин былыргы песенниктэн библиотекаттан булбутум. Онтон таха ыллааҕыта. Уонна биирдии оҕолорунан ыллатар этим. Биһи ону Геритрия балыыһатыгар баран ыллыыр этибит, Ярославскай музейыгар ыллыыр этибит, тэрилтэлэринэн ыллыыр этибит. Ону биир оҕоллаабытын дьоннор өйдөрөр хатаабаттар ду хайдах ду диэммин элбэх оҕону ыллатан видео оҥордохпуна баҕар бу ырыалар тиллиэхтэрэ, норуот ыллыа диэммин оннук санааттан турдан тураммын бу оҥордум. Уонна ырыалары быыстарыгар хоһоонноох буоллахтарына, кыайыы туһунан, сэрии туһунан хоһоонноох буоллахтарына, оттон көрөргө-истэргэ ордук буолуон диэн санааттан. Дьэ, уонна туох дии санаатыҥ, оҕолорбут хайдах ылынан аахтылар, оҕолору кытта үлэлиир хайдах эбитий? Оттон биллэрин курдук билиҥҥи оҕолор саха тылыгар наһаа ыарырҕаталлар дии. Онтон бу кылааска сүрүн сүрүн курдук уонча оҕо ордук уонча оҕону бэлиэтиэххэ сөп олох үчүгэйдик сахалыы саҥараллар. Хоһоону олох үчүгэйдик ааҕаллар. Ити учууталларын үтүөтэ буолуо. Уонна мин то былырыҥҥыттан балачча дьарыктаатаҕым дии. Бастакы дьүһүйүүбүт Дьөһөгөй оҕото диэн этэ. Ону эмиэ көтүппүппүт куйаарга. Өссө иккистээн онно эмиэ тупсаран устаары сылдьабыт. Эптэ. Онтон бу маны дьэ кыайыы күнүгэр бу таһаардыбыт. Билигин оҕолору кытта кэпсэтиэххэ, Яша, эн бу Дьөгүөр Доҕордуурап туһунан кини хоһоонун аахпытыҥ дии. Дьэ кини туһунан дьоҥҥо сэргээҕэ сырдат эрэ. Дьөгүөр Доҕордуурап бэйэтэ үчүгэй баайы киһи, үөрэ-көтө сылдьар этэ, үчүгэйдик үөрэнэр этэ уонна бэйэтэ үчүгэй баай киһи этэ. Онтон кырдьык инник үчүгэй буолан инник үчүгэй хоһооннор хоруйдаҕа дии уонна эйиэхэ эмиэ холобур буоллаҕа дии элбэх дьоҥҥо. Онто сэриигэ сылдьыбытын кэпсээри Яша. Кини сэриигэ сылдьан кыра тохтобул буолбутугар ийэтигэр окуопаҕа олорон суруйбут хоһооно ол норуот матыыба буолбута. Ол ырыаларын ыллаатыгыт? Аха. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, Кристина хоһоон ааҕар диэн хайдаҕа эбитий? Төһө сөбүлүүгүнүй хоһоон ааҕар? Мин хоһоон ааҕарбын сөбүлүүбүн. Тоҕо диэн ол ол хоһооннорбут бу ырыабыт ырыа умнуллан сытар буолан хоһооннор эмиэ баҕар эмиэ умнубут буолбуттара. Ону ааҕарга үчүгэй буолар. Атын дьон дьоннор иһиттиннэр диэн. Оттон үөрэтэргэ төһө уустук этэй? Холобура, урукку хоһооннор буллаҕа дьэ баҕар билбэт иһин тылларгыт бааллар буолуо. Эн хайдах үөрэппиккиний холобура бу хоһооннору? Биһиги саха оскуолатыгар үөрэнэн сахалыы саҥарабыт. Ол иһин биһиэхэ наһаа оннук ыарахан буолбатах бу. Ону мин бастаан Төрт строканы ааҕан баран үөрдэбин, оттон өссө холбуу-холбуу оннук үөрдэн. Ото те өссө ыллаабыккыт чи ырыа ыллыыр запистанар буллаҕа дьи бу туохха видеоҕа уурулларыгар ону холура Яша төһө үчүгэйдик ыллаатым дии санаатыҥ уксанан ыллыыр диэн хайдаҕа эбитий? Ото үчүгэйдик нотатын инник мелодиятын биллэххинэ үчүгэй үчүгэйдик ыллыыгын уонна бэҕэн ис сүрэххиттэн ылаатаххына табыллар үчүгэйдик. Хайдах ыллаабыккытый ол студияҕа? Бука бары бииргэ туран ыллаабыккытый эбэтэр биир-биир дуу? Сороххо биирдии-биирдии, онтон сороххо бука бары. Ээ, эн хоҕотоҕун ыллаабытыҥ да? Ыллаабытым уонна биэс киһи буолан истэ. Ээ, долгуйбутуҥ? Ох. Олох долгуйбатаҕа. Маладьыас. Дьэ, сүрдээх үчүгэйдик аахтылар, ыллаатылар уонна оттон бүгүн биһиэхэ кэпсээтилэр. Кырдьык бу учуутал уонна бу уһуйааччы үлэтин түмүгэ буоллаҕа дии. Маннык курдук бырайыак уопсанан биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр төһө көдьүүстээҕи уонна төһө инникилээҕин көрөргүн? Көдьүүстээх, оттон инникилээх буоллаҕына сатанар буоллаҕа дии. Биһиги мээнэ ол ыллаатыбыт, аахтыбыт даҕаны ол хаалан хаалар буоллаҕына олох да кураанахха үлэлээбит буолар буоллах дии. Холобура бу үс норуот ырыатын именно сэрии тематыгар, Аҕа дойду сэриитин тематыгар буолан дьоннор хабан ылан ыллыахтара диэн ол баҕаттан. Мин Чурапчыга даҕаны сибээскэ тахсаһарыттым. Холобура, Хатылык Дьөгүөр доҕордорум Хатылык иһитэ дии. Ону Хатылыга бу кини ырыатын ыллыгыт дуо диэбиппин, кырдьаҕас учуутал хоһооннон ааҕаллар, ыллыылларын биирдэ да истибэтэҕим диир. Ол дойдутугар ыллаабат буоллахтарына, ол ата чахчы умнуллубут ырыа эбит. Онтон сүрдээх үчүгэй ырыа. Ис хоһоонун сөргүтүөххэ сөбүй өссө? Холобура, бу эн үлэҕин көрдүбүт, онтон атыттар эмиэ баҕар холобуру ыланнар тугу гыныахтарын сөбүй? Оттон куйаарга көтүтэммит онон эрэ тириэрдибит быһалаах норуоттарга, норуокка. Уонна дьэ билбэтим, норуот ылыныан наада буолуо дии. Саамай сүрүнэ норуот ылыныан Оннук. Бу Дьөгүөр Доҕордуурап диэн сүрдээх биллиилээх киһи. Ити Яша долгуйан кыайан кэпсээбэтэ. Кини разведкалыыр рота хамандыыра Ленинград анныгар улахан төгүрүктээһиҥҥэ киирэн баран улаханнык бааһырбыт. Онтон төгүрүктээһинтэн тахсаат да аан бастакы ыйыппыт ыйытыыта биһиги таҕыстыбыт дуо? Төгүрүктээһин таҕыстыбыт дуо диэбит. Таҕыстыбыт диэн тылы истээт даҕаны тыына быстан хаалбыт. Хатылылар бу киһиэхэ үрдээх то памятник оҥорбуттара чуолкай уонна кини кини кэриэһин кини кинини чэстиллэр, өйдүүллэр, саныыллар. Өссө бу ой киһим аатын анымна истим кырдьаҕас библиотекарь кинигэ таһаарбыт Хатылы Ньургун уола диэн. Ол кинигэ библиотекаларга баар. Яган Ох, ким библиотекарь дьахтар мин кытта хасты хастаахы буоллаҕа дии. Норуот өйүгэр, санаатыгар илдьэ сырыттаҕына уонна ис сүрэҕиттэн бу кыайыы суолтатын өйдөөтөҕүнэ хайаан даҕаны сөргүтүллүө диэн биһиги эрэллээх буоллахпыт. Инникитин маннык курдук ырыаларбыт, хоһооннорбут, ол хаҕынааҕы ахтыылар, онотон дьоҥҥо-сэргэҕэ, саха дьонугар, онотон чуолаан ыччакка эн туох диэн баҕа санаалааххыный? Туох ханнык иннинэ саха ыччата сахалыы ааҕыан наада. Элбэх информацияны кинилэр интернеттэн кыайан ылбакка хаалыахтарын сөп. Онон холобура ол Егор Доҕордуров туһунан ааҕыахтарын наада сырыта сүрдээх киэн. Кини Дьокуускайга политпросвет оскуоланы бүтэрэн баран, ол үөрэнэ сылдьан өссө заочно байыаннай дьыалаҕа үөрэммит. Онно кини бэлиэтии көрбүттэр. Кини сүрдээх бэйэтин кыанар үчүгэй спортсмен, кэрэ дьүһүннээх, байыаннай выправкалаах үчүгэй уолу Москваҕа байыаннай үөрэххэ эбии ыҥыран ылаллар. Онтон ыла кини ити хамандыыр буолан, ол уоттаах архаа иһиригэ кыргыспыт орденнаах кини. Дьөгүөр Доҕордуурап курдук чулуу буойуттарбыт ааттарын өрүү өрө тута сылдьыаххайыҥ. Улахан бырайыагы үлэлэппиккитигэр эһиэхэ улахан махтал, оҕолорго улахан махтал. Өрүү даҕаны бу инникитин Улуу Кыайыы төлөнүн, ол саҕанааҕы хоһооннору, ырыалары бэйэҕитин кытта илдьэ сылдьыҥ уонна улааттаххытына доҕотторгутугар уонна кэлэр көлүөнэлэргитигэр хайаан даҕаны биэрээриҥ диэн биһиги эрэнэбит. Махтал буолуохтун бүгүн сырда кэлбиккитигэр. Күндү ыалдьыттарбыт, манан биһиги саҥа күн биэриитин түмүктүүбүт. Бииргэ буолбуккутугар улахан махтал буолуохтун, күҥҥү көдьүүстээх, ыраҕатыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун, аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун.